Selâm aleyküm, selâm aleyküm, aziz, sevimli bizim vatandaşlarımız! Millet telekanalında adeti üzre endi olğanı kibi, Vatan ile saba programması öz işini başlay ve biz sizni can-yüreknen selâmlaymız, sayğılı dostlar! Tamam böyle, qıymetli teleseyirciler, taqvimimizde cumaertesi künü, tam olaraq noyabrniñ on altısı, saatlarımız ise doquznı köstere, bu demek ola ki, Vatan ile saba programması efirge çıqa. Biz pek quvanamız, şimdi bu arada biz siznen beraber öz sabamıznı keçirecemiz. Siz de endi, men bellesem, uyanğandırsıñız, sabalarıñıznı endi azırlanğandırsıñız ve saba Ortasına bütün aile olaraq toplanıp, bizni, inşalla, seyir eteceksiñiz. Ve bugün studiyada Abdulla Acıosman. Ve Fatime Seit-Mamut bulunmaqta, ürmetli vatandaşlar. Asıl da, sayğılı vatandaşlar, biz siziñ evleriñizni yaraştırmağa tırışacağımız, siz de keliñiz, bizim programmamıznı yaraştırıñız. Ne içün? Çünki bizim studiyamızda telefon bağlar çalışmaqta. Şimdi nomera sıfırlarını siz köresiñiz ekranlarda. Tamam bu nomera boyunca bizim studiyamızğa telefon açıp, biznen subetleşe bilesiñiz. Raatlıq künleriñizni nasıl keçire keçiresiñiz? Bu suallerge cevap beriñiz. Keliñiz, bütün Qırımğa selâmlarnı yollañız. Yani bizde böyle bir rubrika bar. Selâm, Vatan adlı rubrika, anda bütün bizim vatandaşlarımız selâmlarını yollay, lâkin bu rubrika aqqında azçıq soñra biz fikir yürsetirik. Tamam, öyle, ürmetli teleseyirciler, amma bilesiñizdir, biz aytqan edik, endi bizim programmamız devamında farqlı, lezetli, keyfli subetler olacaq, ondan ğayrı, Bizim ğayet güzel rubrikalarımız bar, siz olarnı bilesiñiz endi. Olar arasında oyunğa bağışlanğan da pek güzel bizim rubrikalarımız bar. Olar, men bellesem, siziñ keyfini daa böyle bir ziyade köterirler. Ve pek güzel böyle bir zevqlı sabañıznı biz ile keçirersiñiz dep biz işanamız. Ebet, ürmetli vatandaşlar, bundan da ğayrı, bilemiz ki, Şaqa, nedir kerçek şaqa adlı böyle bir rubrikamız bar. Eger de siz şaqacı olmağa isteseñiz, biraz sabahtan keyfleriñizni yüksek bir derecege kötermege isteseñiz, Vatan ile saba programması çerçivesinde Kerçek şaqa rubrikasını ep qoranta ile, ep beraberlikte seyir ete bilesiñiz. Şimdi, sayğılı vatandaşlar, keliñiz, küçük bir muzıkal teneffüsni eteyik, soñra mıtlaqa studiyamızğa qaytıp, meraqlı, meraqlı şeyler aqqında söz yürsetecemiz. Başlayıqmı, Fadime? Ebet, seyir etemiz, ürmetli teleseyirciler. Eriye tuz kibi, yarama buz kibi bir sen lazım. Yüzün cumartesi, er gün bahar kibi umut lazım. Ya o seher yeli uçursa kalbini kapmam lazım. Gelip ruhumun en orta yerine konman lazım. Tak edince oluyor, isteyince oluyor. Havasından oluyor, hem de tam oluyor. Tatlıyla balla, sen kes diye söz olurum. Kırmızı şalla, gelirsin diye yol olurum. Tatlıyla balla, sen kes diye söz olurum. Kırmızı şalla, gelirsin diye yol olurum. Beklesem burada ne az olurum, ne çoq olurum, amma hiç olurum. Eriye tuz kibi, yarama buz kibi bir sen lazım. Yüzün cumartesi her gün bahar gibi umut lazım Tak edince oluyor, isteyince oluyor Havasından oluyor, hem de tam oluyor Tatlıyla balla Sen kes diye söz olurum Kırmızı şalla Gelirsin diye yol olurum Tatlıyla balla Sen kes diye söz olurum Kırmızı şalla Gelirsin diye yol olurum Tatlıyla balla Sen kes diye söz olurum Kırmızı şalla Gelirsin diye yol olurum Beklesem burada Ne az olurum Ne çok olurum Ama hiç olurum Beklesem burada ne az olurum ne çok olurum ama hiç olurum. Vatan ile saba programması efirde, sayğılı dostlar. Tatlı ye balam yırını biz ep birlikte diñledik. Asıl da sabahtan uyanğandan soñ yaqın insanlarğa, Fadimeye, yahşı sözlerni aytmay kerek, tebessüm ile paylaşmağa kerek ve soñra bütün kün devamında insannıñ yahşı keyfi olacaq, bilesiñ. Ebet, ebet, tamam böyle olacaq, ürmetli teleseyirciler. Türk estradasınıñ bize vekilleri ğayet güzel, zevqlı bizge sabanı bağışladılar. Ondan ğayrı bizim da qırımtatar icracıları bizge bizim sabamıznı yaraştıracaqlar. Ve neni aytmağa istey edim, ürmetli teleseyirciler, men taqvim mevzusını böyle bir nafile toqunmadım, çünki bugün, noyabrniñ on altısı, dünyada Halqara sabır künü olaraq qayd etile. Ve bilemiz ki, folklorımızda, qırımtatar halq ağız yaratıcılığında sabır mevzusına ğayet böyle bir güzel ikâyeler, rivayetler, efsaneler bardır. Amma ondan da ğayrı, bizde böyle bir müim yerni atalar sözlerimiz ala. Ve olardan eñ böyle bir belli, rağbetli atalar sözlerinden, men bellesem, eñ angisidir? Bu, sabırnıñ tübü sarı altın, öylemi? Ondan da ğayrı, sabır, cennet anahtarı. Men bu atalar sözlerini ğayet böyle bir begendim. Sen de begengendirsiñ, Abdulla. Yoq, asıl da ebet, men begenem, em de bizim vatandaşlarımız arasında bu pek qullanılğan, pek sıq kelgen atalar sözler, yani sabırnıñ tübü sarı altın. Bilemiz ki, asılında er şey, yani sabırdan soñ kele, er şeyge dayanmaq kerek, çoq beklemek kerek, soñra neticede er şey yahşı olur. Bazı insanlar, bazı vatandaşlarımız, e, Fazime, bilemiz ki, aşıqmağa seveler. Bir işni başlaylar, endi neticesini bir kereden körmege isteyler. Yoq, öyle şey olmaz. Beklemege kerek, areket etmege kerek, soñra, qısmet etse, eger de kerçekten de bu seniñ qısmetiñ olsa, soñra er şey olacaq, eger de qısmetiñ olmasa, elbette, yani başqa bir qısmetiñ demek bardır. Ve bilemiz ki, asıl da sabırge, ürmetli vatandaşlar, sabırğa İslâm dinimizde büyük bir yer berile, emiyet berile. Çünki sabır, sabırdan bizim peyğamberlerimiz, bizim sahabelerimiz keçti, o qadar şeylerni olar körip keçtiler, o qadar qıyın zorluqlarnı keçtiler. Lâkin şimdiki künge qadar, şükür Allağa, yani elhamdülilâ biz dep aytamız, İslâm dinimiz yaşamaqta, yani biz İslâm dinimizni kütemiz, biz bu Allanıñ, yani yoluna sarılıp ve yipine sarılıp doğru yoldan ketemiz. Eger de bizim bu peyğamberlerimiz, e, Fatime, bu sahabelerimiz, bu sahabelerimiz dayanmasa ediler, çeşit türlü bu vaziyetlerge baqıp da aytsalar edi, pek qıyın, anda em öldüre ediler, em bilemiz ki, qızçıq, küçük qızçıqlarnı göme ediler, yani o cail, caillik vaqıtında bizim ocalarımız daima aytqan edi. Lâkin olar sabır ettiler, sabır ettiler ve şimdi biz neticede neni köremiz? Şükür Allağa, er şey yahşı ve elbette bizim vatandaşlarımız, bizim sevimli-sevimli halqımız öz ana toprağında, ana Vatanda yaşamaqta ve böyle çiçek kibi balaçıqlarını östürmekte. Sayğılı vatandaşlar, bizge qoşulğan bir. Diñleyicimiz bar, Fatime, öylemi? Ebet, vatandaşımız bizge bağlandı. Keliñiz, onıñ telefonını qabul eteyik. Alo, selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm, hoş keldiñiz Millet efirimizge. teleyayını, selâm aleyküm Abdulla, Fadime, Şerfe, qoqlaçıqlar. Qasımda oturasız, güzel olıp, saba şerifleriñiz mubarek olsun. Sağ oluñız, Allah sizge de öyle qolaylık olsun. getirsin etken işleriñizge. Amin, ya Rabbim. Allah sağlıq bersin üyüñizge, tınç, bereket, ömür uzaq, bek maşallah, sizge maşallah deycegim. Men bir dane eserçik yazğan edim, bunda üç tane obraz bar, ebet sabır da bar bunıñ içinde. Pek güzel. Keniz diñleyik. Mevzumızğa kelişe, ğayet güzel. Men bir ebabi quşçığım, uçıp keldim uzaqlardan. Sevda oldım Qırım qızına, suvuqqa men çıdamayman. Keleyatır küz salqını, seni taşlap naz uçayım, naz çıdayım asretlikke. O qız ketmey men ile, qaldım eki yol arasında. Yaşamağa isteymen, ketmege de isteymen, naz eteyim bir fikir tapayım, kimler yardım eter mağa? Dostlarımdan ayrılsam, sevgi ateşi küçlü eken, yardım etsin dostlarım. Yardımcı sağa yüregiñdir, degen cevap aldım, sabır et, dediler. Şu meni qısqa şiirim. Maşşala, Pek güzel, maşşala, maşşala. Maqbule apte, alğışlar şimdi bütün bizim halqımız sizge alğışlar ile alğışlaylar. Asıl da, Maqbule apte, bu şiirni siz özüñiz yazdıñız? Yañlışmasam, bu Özüm yazaman. Maşşala, maşşala. Maşşala. Ve sizge daa bir böyle bir suali, sual. Ratlıq künleriñizni siz nasıl keçiresiñiz? Keliñiz paylaşayıq. Ratlıq künlerim E. üyümde, bala-çağam, torunlarım kele. Nasıl Men güzel. baraman, episini yoqlayman. Ana, Maşşala. torunlarım bar, güzel-güzel. Yañı dünyamız bar, eki aylıq oldı endi evde. O, Pek hayırlı yahşı olsun, yaşaymız, maşşala. muabbetmiz, Hayırlı pek yahşımız. Eñ Sağ esası oluñız budır. sizler. Ve Sizler Maqbule ana tilimizni. Aha. Maşşalla sizlerge. Ve bir daa ricamız olacaq, halqımızğa tileklerni bağışlañız bu mubarek cumaertesi künü. Bütün halqıma tilegim, tilegim bütün halqıma Alla sağlıq bersin, sabır bersin, ebet, birinci nevbette. Milletim uzaqlarğa intile, çalışqan, bek mehnatsever halqımız bar, bizim köyde şunday. Allağa şükür, sizlerni körip turayıq, ana tilimizni ögrenemiz. Men agitatsiya etip yüremen, köyde köpçe Millet kanalını körüñiz. Mına, çoqlaştılar, ebet. E, radiomıznıñ Vetan sedasını eşitiñiz deymen. Ana, şay, ana. E, efirge de çıqtım o künü, şunday bir aileni maqtap, naprimer, tünevin çıqtım. Öylemi? Pek güzel, maşallah. Mına bu neme tünevıngi Tair Orazaliyev menim köydeşim ola, oğlançıq. Ne de güzel. Arap tili boyunca şunday yükseklerge erişken eken. Aha, konkursında Barıp ğalip evlerine çıqtı. hayırladım olarnı. Bitasını hayırladım barıp. Bu neme men mına televizor nede de selâm yiberdim, Vetan sedasında da milletime oqumaq kerek, yükselmek kerek, bizim halqımız ögge qarap ketmek kerek. Men şunı oylayman. Pek güzel oylaysıñız. Çoq sağ oluñız, Çoq sağ Maqbule apte. oluñız. Allah razı olsun. Daa da hoş oluñız. Qısmet etse, em radioğa, em Millet telekanalına hoş oluñız. Biz sizni daima, daima eşitmege, böyle eşitken vaqıtta quvanamız. Çoq sağ oluñız. Siz kerçekten de bizim efirlerimizni yaraştırasıñız, bizim efirlerimizniñ gülçigisiñiz, öylemi? Ebet, Abdulla, men saña qoşulam, çünki ğayet güzel böyle bir vatandaşlarımız bar, olar dostane, musafirçen, ayatsever, halqı içün quvana, oña destek ola, ne de güzel böyle bir halqımız bar. Ve biz kerçekten de ğurur duyamız böyle vatandaşlarımızdan. Ve şimdi ayttı ki, Maqbule apte böyle bir istidatlı bala, Tair aqqında ayttı ki, yani Tair bilemiz ki, yani Millet telekanalı böyle pek meraqlı levhanı bir çıqardı. Bu bala, Tair degen balaçıq, o arap tilini yahşı bile, em arap tili, arap yazısını pek yahşı, ebet, urufatını pek dülber yazay. Yani böyle istidatlı balaçıqlarımız olsa, em de bizim balaçıqlarımız da böyle arap tilini bilecekler, çeşit türlü fenler boyunca yüksek muvafaqiyetlerni qazanacaqlar. Ve bizge asıl da bilemiz ki, böyle istidatlı insanlar aqqında levhalarnı çıqarmağa şimdi qolay. Neçün? Çünki olar şimdi pek çoqlar. Yani şimdi istidatlı gençlerimiz, yaşlarımız pek çoq. Ebet, men de öyle tüşünem ve bu Tair degen yigit ğayet güzel muvafaqiyetlerge irişti, çünki o, bilemiz ki, bu konkurs Qazan şeerinde keçirildi ve o anda ekinci yerni aldı. Amma bu böyle bir bir qaç insanlar arasında degil, onda yüzden ziyade iştirakçiler bar edi ve olar anda bilgilerinen sınavlandılar ve ne güzel ki, o, özüniñ bilgilerini böyle bir tasdıqlap oldı ve güzel irişmelerge yetti. Amma biz endi halqımıznıñ böyle bir ne qadar istidatlı olğanı mevzusına kelgende, er bir saada bizim vatandaşlarımız. Saatlar devamında bu laf etmege mümkün. Ebet, em yırlaylar, em oynaylar. Em yırlaylar, em oynaylar, em küreşeler, em de bilemiz ki, bizim halqımız küreşçilernen baydır, zengindir. Çünki bizim sportçularımız eñ küçlü sportçulardan birileri. Ne içün? Çünki nasıl çeşit boyunca bu sport ustaları, bu bizim vatandaşlarımız. Em de, Fazime, bir sırnı açayım, bugün bizim studiyamızda yahşı bir musafir olacaq, büyükten-büyük böyle bir sportçu, nam qazanğan sportçu deyik öyle, lâkin adını aytmacaq, bu sır olaraq qalsın, yaqın vaqıtta olacaq, yani bugün olmasa, belki de yarın olur. Böyle bizim vatandaşlarnı biraz Ebet, tüşüncege intriga biraz daltmayıq. qaldırayıq. E, o bizge kelip böyle bir master-klass belkim berer sizge, böyle bir, bir qaç sırnı açar, samooborona olsun, belki Ebet, böyle bir ebet, ebet. pek güzel ve ğayet kerekli mevzusı oğrunda, men bilesem, pek güzel olur edi. Ve Fazime, şimdi kel, bir teneffüs yapayıq, meraqlı, meraqlı bir rubrikanı ep beraberlikte seyir eteyik, yani Oyna, Qırım! Rubrikası Sayğılı vatandaşlar, keliñiz ep beraberlikte seyir eteyik. Buyurıñız. Buyurıñız. Selâm aleyküm, balalar! Selâm aleyküm, sayğılı dostlar, teleseyirciler! Kene de biz ve sabalıq programmamızda oyunlar rubrikamız. Keliñiz, sayğılı dostlar, keçken derslerniñ areketlerini sizler ile ve bizler ile tekrarlayıq. Birinci pozitsiya. Açamız. Tutamız. Qapatamız. Sağ qolumıznı qapatamız. Sol qolumıznı. Qapatamız. Birinci pozitsiya. Açamız. Çiçek yapasıñ. Sen yapa. Qolumıznı qapatamız. Açamız. Açamız. Qapatamız. Sayğılı dostlar, men eminim, siz bu areketlerden evde çalıştıñız ve ögrendiñiz. Keliñiz, bugün yañı areketlerni ögreneyik. Bugün ise adımlar yapacamız. Eñ esas adımlarımız, üçlük deñişici adımlar deymiz. Ne içün üçlük? Çünki biz öyle sayamız, qaytarma çalğanda, bir, eki, üç, bir, eki, üç. Endi bu adımlarnı yürgende biz er vaqıt barmaq ucunda turmaq kerekmiz. Ne içün deseñiz, çünki areketler yımşaq olmaq kerek ve degiz olmaq kerek. Bu doğru. Tabanlarımıznı yerge qoymayıq ve öyle de bizim areketlerimiz, adımlarımız yengil olacaq. Keliñiz beraberlikte bunı ögreneyik. Birinci areket, bu altıncı pozitsiya ve, elbette, barmaqlarğa, barmaq ucunda turmaq kerekmiz. Bir, eki. Bu sizler içün belkim de qıyın olacaq, çünki ayaqlarıñız alışmadı, amma yapmaq kerek, eger de biz areketlerimiz dülber olması içün yapmaq kerekmiz, tırışmaq kerekmiz. Men sayam, siz ile bizlernen beraber adımlar yapasız. Bir, eki. Bir, eki, üç, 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 bir, eki, üç. Mana böylece bizim areketlerimiz, bizim adımlarımız böyle yapıla, yımşaq, degiz olmaq kerek, ayaqlarımız özleri çalışa ve tepemiz, sırtımız, başımız, kökregimiz özü ayrı çalışa. Onıñ içün başımıznıñ üstüne bardaq su qoyamız ve o adımlarımıznı yapamız. Bu bardaq tüşmesin dep, doğru sırtımıznı tutıp, adımlar yapamız. Adımlarımız yufaq olmaq kerek ögrengende, amma soñ devam-devam etkende, belkim de tez oynağanda bu areketler o qadar ufaq olmaycaq, siz bunı duymacañız, amma siz amma siziñ areketleriñiz yımşaq ve degiz olacaq. Evde tekrarlañız ve biznen beraber qalıñız. Kelecek dersimizni qaçırmañız, sayğılı dostlar. Körüşkence! Qıymetli teleseyirciler, ne de güzel oyunnı bizge usta ve onıñ talebeleri bağışladılar, öylemi? Men bilesem, er bir teleseyircimiz böyle bir ekran qarşısına turıp oyun tüşemege de imkânları oldı ve bu oyunnı daa güzel şekilde menimsep oldılar. Ebet, asıl da bu Ernest ağamızğa bile bir suallerim çoq peyda oldı bu rubrikalar devamında. Qayda o qadar istidat? Qayda o qadar istidat bizim balaçıqlarımızda? Men kerçekten de bilmeyim. Belkim de onı bir studiyamızğa davet eteyikmi, Fadime, ne dersiñ? Atta davet ettik desem, Atta ne davet dersiñ ettik. sen? Demek, kel taqdim eteyik ve bu suallerni men şimdi oña bereyim. Olurmı? Ebet, olur. Demek, ürmetli vatandaşlar, bugün bizim studiyamızda Qırım ansambliniñ solisti, Nesil ansambliniñ reberi Ernes ağa Pırtıhov efirimizge hoş keldiñiz dep aytamız. Selâm aleyküm, çoq sağ olun. Aleyküm selâm, Ernes ağa, nasılsıñız? Bu güzel çiçekçikler siziñ yanıñızda kimler aceba? Tanış etiñiz. Menim talebelerim, Aydernen Mavile. Pek güzel. Çoqtan qatnaylar bizim ansamblimizge, onıñ içün endi olarnıñ istidatına baqıp, körip, solistler oldı. Biz bu balaçıqlarnı bir yerde kördik, e, Fadime? Ebet, Tanış ebet, degilmi? andan eken aceba? Ğaliba bizim rubrikalarımızda, öyle degilmi? Ebet, olar bizim qaramanlarımız. Ebet, ürmetli vatandaşlar, tamam bu balaçıqlar, bu gençler bizge yardım eteler, rubrikalarnı etmege, azırlamağa, öz istidatlarınen paylaşalar ve Ernes ağa bu rubrikanıñ reberi, desek de yañlışmamız. Ebet. Ernes ağa, asıl da bu rubrikalarğa şimdi keliñiz, keçeyik, biraz laf eteyik rubrikalar aqqında. Rubrikalarnı yapqan vaqıtta Nasıl qıyınlıqlarnen siz rast kelesiz? O qıyınlıqlar bar, amma az, men bellesem. Neçün deseñiz, çünki biz eñ turğanda sabadan biz azırmız endi oynamağa, bedenimiz azır. Azırlaymız yavaş-yavaş ve bu rubrikağa keçkende biz azırmız endi. Onıñ içün hatalarımız az, çünki biz birimiz bir-birimizni añlaymız. Çünki men derslerde de, em de bu rubrikada da balalarnen ana tilimizde laf etemiz. Onıñ içün bir-birimizni añlaymız, balalar meni yarım yarım sözden meni añlaylar. Ve bütün bergen vazifelerimi, nasıl, areketlerni becereler. Demek, Fatime hanım, baq, Ernest ağamız öz balaçıqlarnen, yani talebelernen ana tilinde laf ete. Demek, derslerde ana tili yañğıray ve balalar da ana tilini ögrenip inkişaf eteler, öylemi? Ebet. Çünki men bir qaç sefer bu rubrika çekimlerge bardım ve balaçıqlar, yani er şeyni añlaylar. Bar ki, böyle yaşlarımız, oña qırımtatar tilinde aytasıñ, yani qollarını böyle tut, o ise añlamay. Lâkin bu balaçıqlarnıñ maşalası bar, ana-babalarına çoqtan-çoq teşekkürler biz aytamız. E? Ebet, men de qoşulam, bu ğayet güzel böyle bir arekettir. Em milliy oyunlarımıznı ögrenesiñiz ve ögretesiñiz, ondan da ğayrı ana tilimizni siz ögretesiñiz talebeleriñizge ve ondan ğayrı endi bizim teleseyircilerimiz de onı diñlep, böyle bir qulaqlarından da böyle bir işitseler daa güzel olur. Asıl da balalarnen çalışmaq, Ernest ağa, qıyınmı ya da qolay? Meraqlı. Meraqlı. Meraqlı, çünki men oquğanda böyle bir, nasıl, predmet edi, oquğanda psihologiya ve metodika prepodavaniya balalarnen. Onıñ içün balalarnen meraqlı çalışmağa daa evel nesil doğmandan ögne öyle bir, nasıl deyim, Tecribem bar edi, balalarnen çalışmaq, başqa memleket, başqa milletten balalar. Tecribem bar edi, amma endi şimdi maña bu meraqlı, qolay. Elbette, balalar farqlı episi. Olarnen laf etmege, olarnı diñlemege pek meraqlı ve çalışmaq. Elbette, bazı balalar birden añlay, bazılarğa çoq kerek añlatmağa, bazıları bizim problemimizni baqqanda añlay ana tilimizni, bazıları añlamay. Onıñ içün tırışamız, olar bir-birisine baqıp, bir-birini diñlep ögreneler böyle. Ve elbette, birisi tam birinci derste, ekinci, üçünci derste yañı bala kelgende ağlay, çünki men darılam, açuvlanam bazı derslerde ve tayağım da bar, bir tılsımlı tayaqçığım bar, e, olardan da qorqalar balalar. Bu birinci, ekinci, üçünci ders, belkim de eñ çoqu. Soñ ise o balalar endi özüni serbest duya, kelip meni endi bileler, çünki Ernes ağanı diñlemek kerek. Tayaq istemeseñ, diñlemek kerek ve Ernes ağa bergen vazifeni becermek kerek. Oynamağa isteseñ, çalışmağa isteseñ, demek kerek diñlemege. Onıñ içün balalar, men olarğa pek böyle açıq ve sıcaq Davranasıñız? Davranam, e, olar da bunı körip, mennen, mennen nasıl, bazıları baba kibi, bazıları ağa kibi laf eteler ve men olarnen derste, balalar aytır, şaqanen keçirem. Men aytam, men bugün sabadan pek yahşı keyfte, balalar, keliñiz başlayıq. Eger de siz Şimdi, yarım saat içinde meni açuvlasañız, men deñişecem ve bir monstr olacam, alacam tayağımı ve devam etecemiz. Ya ola ki, böyle vaqıtlar ne vaqıt siz keyfsiz kelesiñiz? Balalar, menim bugün keyfim, keyfim yaramay. Kim köterse? Men bellesem, içimde de bu yaramay keyf olsa, balalarğa onı köstermek kerekmey. Çünki bu keyfni bozğan O tışta olğan şey. Balalarğa men kelem, balalarğa şimdi biz bugün cumaertesi künü ve yarın bazar künü sabadan başlaymız. Balalar mektepten ratlanalar, yuqlamağa isteyler. Men kelem, keliñiz balalar, Ernest ağa sizge yuqlamağa vermey. Başlaymız bizim sabamıznı. Yoq, ussullarıñız pek yahşı, lâkin. Olar küleler mennen beraber. Elbette, beden terbiyesi ola sabada. Men ayttım, soñ yuqlarsız, balalar. Evge qaytırız, soñ yuqlarsız. Şimdi uyanma vaqtı. Şimdi talebeleriñiz, baqıñız, daima qatnaymı ya da bazı vaqıtları derslerge kelmey? Öyle şeyler olamı ve olarğa siz nasıl? Böyle, nasıl, men pek meşğulim, çünki ansambldan çalışam. Onıñ içün bu raatlıq künleri azçıq, nasıl deyim, Çoqusına degil, amma bazı adamlarğa olar bu raatlıq künlerini bekley, ya qartanasına, qartbabasına ketmege, ya da damdan bir sınıflarnen bir müzeyge mına ketmege, onı bekleyler. Soñ maña o ilân eteler, men ne yapayım endi, yahşı, bugün kelmeseñ, yarın seni bekleyim, sağınacam, bekleyim seni, dostum, qızım, dostum, oğlanım. Öyle, böyle qıyınçıqlar bar. Ve yazda, yazda keteler lagerge, eki ay olarnı bekleymiz. No, çoqusı keleler, amma elbette azırlamaq kerek, oyun qoymaq kerek. Bazı balalar olmasa, tolu olmay oyunımız. Onıñ içün bekleymiz, azırlanamız, böyle şekilde keçe. Pek güzel. Ernest ağa, siziñ Nesil ansambliniñ böyle bir serlevası ğayet idraq taşıyıcıdır. Ve siz endi beş yaşındasıñız, öylemi? E, öyle. Şimdi neler üzerinde çalışasıñız, nasıl maqsatlar ögüñizge qoyasıñız? Menim öyle bir, ne derler, sırım bar. Çünki menden de kontsertimizde siziñ telekanalıñız intervyu alğanda menden soradar, siziñ Kelecekke nasıl nasıl niyetleriñiz bar, ne yapacaqsız? Men ayttım, bu sır, men aytmaycam. Şimdi de siz soraysız, öyle aynı da sual. Onıñ içün men bellesem. Lâkin sizge men aytacam. Yoq. Bizge de aytmaycañız. Men öyle adam, men öz niyetlerimi, bu sırlarımı aytmağa istemem. Men olarnıñ üstünden çalışam. Yani siz bekleysiz, ne vaqıt kerçekleşse, soñra siz er Ebet, şeyni. ebet. Çünki onıñ adımları bar. Oña kelmege, bu maqsatlarğa. Onıñ içün men kelecek yılda bir planlarım bar. Büyük degil, amma bizim ansamblimizge bu pek kerek bir. Vaqia ola. Pek güzel, biz pek bekleycemiz. Onıñ içün. Sen de bekleymiz. Onıñ içün men açıqlamayım bu öz Yahşı. sırlarımı. Şimdi keliñiz böyle. Canıñız ağırmasın. Yoq, canımız ağırmay. Biz şimdi reklama bölügine keliñiz bölüneyik, biz siznen biraz laf etirik, soñra belkim de siz sırnı bizge aytarsıñız. Ürmetli vatandaşlar, şimdi keliñiz meraqlı bir rubrikanı seyir eteyik da, soñra subetimizge qaytayıq. Söyle, Qırım adlı rubrikası siziñ diqqatıñızğa avale etile. Buyurıñız. Ey Allahım, Sen dualarnı qabul etkensiñ, Yardımcı olıp er keske Sen yetkensiñ. Nimetlerniñ eñ güzelini bizge Sen bergensiñ, Sınav içün bu dünyağa bizni Sen cibergensiñ. Sınavnıñ manası seni tanıyıp tapmaq, Seniñ istegeniñ işlerni yapmaq, Haramdan, yamandan, çirkin işten uzaq turmaq, Duanen qollarnı bir tek Saña uzatmaq. Ya Rabbim, biz de qollarnı köterip yalvaramız, Birligimiz içün tüzelsin aramız. Uzaqlarda bahtnı biz ne içün qıdıramız? Bu Vatan, bizim Vatan, o bizim anamız. Ya Rabbim, Sen qadirsiñ, tüzeltersiñ er alnı. Hastalarğa savlıq ber, fuqarelerge malnı. Keçmişlerimiz cennet ikramlarını aşasın, yaşlarımız quvanıp öz Vatanında yaşasın. Quvanıp yaşayıp inkişaf etsin millet. Dinimiz, tilimiz sendendir emanet. Seni unutıp, başqasından soramaq oldu adet, Sen bizni bağışla, sen bizge yardım et. Ya Rabbim, sen Rahimsiñ, bizni başqasına vurdurma. Bizge bizni, adetlerimizni unutturma. Aqıllı olsun er kes, bizge kerekmey aleket, Sen bizge tınçlıq, selâmetlik ber, bereket. Ey dostlarım, duanı taşlamañız saqın, Unutmañız, Alla bizge bizden yaqın. Yalvar, O eşitkendir, tuya qulunu, Er şeyge küçü yeter, er şeyniñ bile yolunu. Günahlarımıznı yağmurdayın yuva, Bütün yamanlıqlarnı yanımızdan qova. Eñ qaranlıq geceden soñ küneş tuva, Er derdiñ dermanı, dua, dua. İşte, ürmetli vatandaşlar, Söyle Qırım adlı rubrikanı biz ep beraberlikte seyir ettik. Raim oca Gafarovğa biz çoqtan-çoq teşekkürlerni bildiremiz, büyükten-büyük temenna. Yahşı bir şiirlerni bizge bağışlay, Dua adlı bizge bir şiirni bağışladı, kerçekten de pek yahşı, pek kerekli bir şiirdir. İşte, ürmetli vatandaşlar, bilgenimiz kibi, musafirnen, musafirlernen laf etken vaqıtta biz musafirlerge bir vazife beremiz, yani bir oyunnı oynamağa teklif etemiz. Ve şimdi de bir vazife yeriñizge bar. Eger siz azır olsañız, men sualni sizge söyleyim, bu vazifeni eda etmege olacañızmı, yoqmı, endi sizden cevap bilirik. Ernest ağa, biz şimdi bizim studiyamızda, biz canlı efirdemiz. Canlı efirde, eger de siziñ balaçıqlarıñız bir yahşı-yahşı etip oynasalar, böyle bizni taaciplengen bir oyunnı bizge bağışlasalar, olurmı ya da yoq? Men bellesem olur. Men razım. Siz razısıñız? E, balalar da azır. Demek, keliñiz, ürmetli vatandaşlar, balaçıqlarnıñ oyunını ep beraberlikte seyir eteyik. Buyurıñız. Maşalla, maşalla, ürmetli vatandaşlar, ne qadar güzel biz oyunnı biz seyir ettik, diñledik. Kerçekten de Ernest ağa, maşallañız bar. Pek yahşı bir şekilde balaçıqlar oynadılar, yahşı bir oyunnı bizge taqdim ettiler. Ve bilesiñiz, Ernest ağa, men şimdi böyle avesligim peyda oldı. Kerçekten de menim de oynamağa istegim bar, lâkin, lâkin men oynamağa bilmeyim. Şimdi ekinci vazife sizge. Maña bir areketni ögretmektir, oturğan yeriñizde. Olurmı? Oturğan yerimde? E, men bilem ki, Turmayıp. qollarnı böyle tutmağa kerek. Doğru? Qartal, sen endi. Men qartal. Men aytqanda, qartal Menim endi aytqanda. belim ağrıy, menim yaşım da. Serbest qaya quşudır, e? Serbest qaya quşu. Öyle bir şiirim bar. E, e, e. Siziñ şiirleriñiz. Qartal serbest qaya quşudır. Onıñ içün biz kene de aqılımızda olmaq kerek, qartal nasıl sekirgende qayadan, nasıl qanatlarını aça. Qanatlarını açmaq E, kerek. nasıl açıla qanatlar? Mından. Mın, ana. Kökregimizniñ ögünde eki yumruq. Endi açıla aşağa. Böyle. Tirseklerden başlaymız ve tepege qanatlarımız eñ, barmaqlar eñ soñunda açıla. E. Vazmi, bir şeyge oqşaymı bu? Kökrek ögge olmaq kerek. E, bilemiz bu resimlerde, E. nasıl televizionda biz köremiz qartalnı, onıñ kökrek ögde, qanatları artta. Ve tepeden baqa. Kim? Töpeden baqmay. Kimi tutacaq? Ana, böyle, e? Kimnen dostlaşacaq? Ana. E, ebet. Oldumı, Erhan ağa? Ebet. Meni özüñizge yazıñız, men Yahşı. kelecek derske kelirim. E, öyle bir gruppa açılsa, eñ büyükler. Qabul etersiz. Eñ büyükler. Yahşı, Erhan ağa, çoq sağ oluñız, Alla Taalâ sizden razı olsun. Kerçekten de programmamız, yani bizim subetimiz yahşı bir şekilde keçti. Çoq sağ oluñız. Biz ise, ürmetli vatandaşlar, nevbetteki rubrikamızğa qaytmağa isteymiz. Yani Qaynana ile saba rubrikası bizni bekley, Fatime. Elbet, Abdulla, men qoşulam. Ürmetli teleseyirciler, keçken afta endi cumaertesi em bazar künü qaynanamız ğayet güzel bizim keyfimizni köterdi. Ve keliñiz endi bugün de onı seyir eteyik, neler eken azırladı bizim qaynanamız. Keliñiz beraberlikte seyir eteyik. Sabalar hayır, menim cesür, qaraman qırımtatar halqım! Bugün kene sizlernen beraber menim, Baden Şerpe Mızmız-zade. Tünevin biz aqayımnen musafirlikke kettik. Kelinim evde qaldı. Vay, canım, pişirse bir şorbaçıq dedim. Pişirdi. Nasıl soyun pişireyim dese, pirniç şorbasını pişir. Oğlum seve. Soñ ne o qız yaptı? Şorba degil, botqa oldı. Sorpası yoq. Et mırğalanıp mına böyle qaldı. E, işte, oña baqıp, aqılıma ne keldi? Çoqtan men sabalıqqa cılap botqa yapmadım. Onıñ içün bizde bugün sabahtan cılap botqası olacaq. Elbet, onı çoqsı, O, bu İngiltereniñ aşı. Yoq, bizler de onı pek yahşı bilemiz ve sevemiz. Oña ne kerek? Süt ya da suv, kim ne sevse. Misal içün, men kelinim figurasını da pek saqlay, onıñ içün men sütte botqa aşamaycam dey. Mahsus oña suvda pişirecem. Soñ demesinler, a, qaynana da bu. Yoq, oña ayrı pişirem. Mına yarım litr qadar süt, mına böyle iri olğan cılapnıñ ezmesi, elbette, bal ve yağ, a, em de tuz, mıtlaqqa er bir yemekke, er bir aşqa men, men tuz qoşam. Tatlı olsun, tuzlu olsun, amma tuzsuz aş olmay. Bu da menim bitam rametli ayta edi. Qızım, er yerge bir paça olsa da, mıtlaqa tuz qoşmaq kereksiñ. Mına bizim sütümiz ana-mına qaynayım dep tura. Suvumız endi qaynadı. Kelinime qoyam. Üç qaşıq cılap ya da dört dane qoyayım, ay, da bir dane qoyayım, qoyuca olsun. Oğluma ise. Çoqça qoyam, çünki o şingen şey sevmey. Mında da tuz sepemiz. Aqlımda qalmadı, buña tuz septimmi, yoqmı? Aydı, sepmesem da sepeyim. Eki, üç, dört, beş, altı. Men yaqında bir maqale oqudım, tamam bu cılap aqqında. Pek faydalı şey eken. Amma o ne qadar iri olsa, o qadar faydalı eken. Mına onı, amma eñ faydalı bu mına böyle urluqları bar da, cılapnıñ urluqları, kürpe. Amma o çoq devamlı pişirile. Şimdiki zaman ne? Vaqtımız az ola, onıñ içün biz mına böyle ezmesini alamız. Amma ezmelerden eñ faydalı mına böyle büyük soyu. Onı biraz çoqça pişirmek kerek, bir on daqqa qadar. Amma faydasını körersiz. Ne ise, botqamız azır oldı. Mına bunı kelinime qoyamız. Mına bu oğluma. Evel-ezelden güzel bir qız olsa, oña ay ballıq qız deydi, ya da bal dudaqlı qız. Toydan evel menim qocam da maña öyle dey edi. Şimdi ne içündir bu sözlerini unuttı. Belki bu yayından soñra hatırlar ve maña kene öyle der, Ay, menim ballım dep. Onıñ içün şeker degil, oğlumızğa mına böyle bal qoşamız. Çünki bal da faydalı şeylerden birisidir. Böyle qarıştırıp, pişirgende bal qoymağa olmay, çünki soñ onıñ faydası o qadar büyük olmaz. Em de mıtlaqa oğlum seve na böyle sarı yay qoyğanımnı. Kelinim ise ne bal, ne şeker aşamay. Onıñ içün oña quru yemişnen biraz tatlı etek. Aydı. A, biraz yağ da tökeyik üstüne. İç yağsız olmaz da, amma ne içündir sarı yağnı sevmey. Belki sevedir, amma aşamay. Neyse, bugünki sabalığımız azır. Bu cılap botqası. Aşıñız tatlı olsun, menim sevimli, ballı dostlarım! Hayırlı sabalar! Qaynanamız bize pek güzel meraqlı şeylerni ayttı. Ne de güzel, ürmetli teleseyirciler. Amma men özüm oturam. Abdulla, yeter endi, kel, qoşul bizim yayınımızğa. Ey, Fadime, men yañı areketlerni ögrenem, yañı areketlerni Mirsa aman ögretti da. Qısmet etse, yarın dostumnıñ toyu bar da. Endi qartal kibi özüni böyle duymağa başlayım, yani töpeden, Erinsa aytqanı kibi. Sayğılı vatandaşlar, siz de, men ümüt etem ki, bu areketlerni tekrarlap evde çalışasıñız ve qısmet etse, bizim merasimlerimizde, bizim toylarımızda yahşı bir şekilde haytarmalarnı oynay bilecesiñiz. Biz ise bizim efirimizni devam etemiz, devam etemiz, sayğılı vatandaşlar. Ve hatırlatam, hatırlatam, bizim programmamız canlı efirge çıqmaqta, bizim studiyamızda Telefonlar çalışmaqta. Sayğılı vatandaşlarım, keliñiz bizge telefon açıñız. Bizim subetimizge qoşulıñız, öylemi? Subetimizni zenginleştiriñiz, yaraştırıñız ve ğayet güzel şekilge onı çeviriñiz. Afta devamında neler eken oldı aceba? Aceba neler? Men bilmeyim. Men asılda haberlerni, haberlerni çoq oquyım, lâkin bizim telefon bağımız bar. E, keliñiz telefon bağını qabul eteyik. Alo. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, efirimizge hoş keldiñiz. Sağ oluñız, hayırlı sabalar Sağ olun sizge. Mına yayınnı körip ğururlanıp oturaman. Sizler böyle yayınlarnen yüreklerim köterilip, yüreklerimizge ruh berip, göñül raatlığı berip, Anav toqtap qalğan saatın qurumın qırsañ yürip ketken deyin olıp bizim zarâdka yaptırğanıñız içün böyle yayınlarıñız içün büyükten büyük teşekkürler Fadime hanım, Abdulla bey kene bir kere sizlerge hayırlı sabalar bugün sabır künü dediñiz ebet Alla Teala epimizge er kesge sabır taqat bersin Er şey sabırdan başlana. Qorantada da büyük sabır olmasa, qoranta tutmaq qıyın ola. Çalışqan yeriñizde de sabırlı olmasañız, ondan-mında sekireler. Er şeyge sabır kerek. Men bek añladım bunı. Abdulla beynen de bek ğururlandım. Bek yahşı oldı. Yumurdıqların yumıp da, qartal kibi qolun kötergeninde, Men de köterdim beraber. Ay, maşallah, canıñızdan öpeyim, Meliye apte. Men oynağan vaqıtta, Meliye apte, men oynağan vaqıtta adamlar küleler. Men aytam, men olam, bilem oynamağa, lâkin köresiñiz, olar küleler, lâkin siz ğururlanasız. Men de aytam, böyle kerek oynamağa, olar añlamaylar. Belkim de, asıl da olar oynamağa bilmeyler, e? Abdulla ögretir olarnı endi. Yoq, yoq, bek güzel oldı, bek güzel. Ana Ermez beyden de ziyade oldı, yumurdıqlarnen qollar qartaldayın töpege köterdi. Abdulla beyin özü qartaldayın uçıp keter dep qorqtım, amma Fadime hanım toqtattı ğaliba, Alla. E, Fadime, Fadime meni tutay. Yani uçıp ketemeycem bir yerge. Añladım, añladım. Onıñ içün. Maşalla, oyuncı qızlarımızğa da, Susana hanım bara başqa da böyle şaqalarman. Pek güzel künler öte, çoq sağ oluñız, Allah razı olsun, er daim Cümlemizden körip beraber. turayıq böyle yayınlarnı. Çoq sağ oluñız, Melek Abdulla bey, Abdulla bey. Ebet, Melek. Alo, mına. Yoq, men oynamacam, yeter endi, Melek apte, biraz Yahşı, yahşı. belim tutulmaya başladı, kerçek. Yahşı, yahşı. Bu bir sual. Bunı tekrarı, men bellesem, bazarertesi olam, şo? Tekrarı e olacaq, qısmet etse, yoq, bazar, bazar künü geceleri qısmet etse olacaq. Asıl da bu programmalar Millet telekanalınıñ saytında, anda teleprogrammalar, yani teleproyektler bar, anda yazılğan tekrarları ne vaqıt olacaq. Biz, qısmet etse, öz, ebet, özümiz Bu malümatnı alıp, inşallah, paylaşırmız, yahşımı? Lâkin yarın saat doquzdan on birge qadar qaçırmañız. Efirimiz olacaq, qısmet etse. Yoq, yoq, qaçırmaymız onı, iç de tutıp oturamız mına televizorge baqıp. Çoq sağ oluñız, Melih apte. Allah sizden razı olsun. Hoş Keldi qasabasına bizden büyük ve sıcaq selâmlar olsun, yahşımı? Sağ oluñız, Allah razı olsun, musafirlikke bekleymiz er zaman. Mıtlaq, mıtlaq. Bilemiz ki, siz musafirçen bir insansıñız. Biz sizge daima böyle quvanç ile baramız. Çoq sağ oluñız, Melih apte, Allah sizden razı olsun. Halqımıznıñ parlaq vekili, bizim Melih aptemiz, tecribeli, dostane, milletsever, ayatsever qartanamız. Biz onı pek sevemiz ve ürmet etemiz. Pek diqqatlı vatandaşımız, bizim yayınımıznıñ daimiy teleseyircimiz o bizim. Ebet. İşte, ürmetli vatandaşlar, şimdi keliñiz, balaçıqlarımızğa da böyle bir ediye eteyik, balaçıqlarımıznı quvandarayıq. Keliñiz, ana tilimizde, bülbül kibi tilimizde yahşı bir multfilmni seyir eteyik. Kenceler, oturıñız. Ketmege isterdik, gemige yetiştirmezdik, Eglengendik, kelgendik, ketkendik, Buña kederlengendik. Yalıñız qaldıq, endi nasıl çıqacamız, Mında qalacamız, nasıl olacamız? Amma biz er şeyden qolay-qolay keçtik, Ögümizden oğursızlıq keçti ketti. Yolumız pek uzun, tek ögge, O bizni ketirecek ğalebege. Endi biz küneş olğan tarafqa ketmek kerekmiz. Sen meraqlanasıñ, eger qaranlıqlaşsa, nasıl biz küneş olğan tarafqa ketecekmiz? İsteseñ, añlatırım. Er vaqıt yapqanımıznı yapacamız, fenerlerni yaqarıq. Qorqma, atsız, biz qaranlıqlaşqance kelip alırıq. Ey, dostlar, keliñiz yaldağan dayın şeñleneyik! Belki de sen onı atmağa sevesiñ, men ise raat oturıp örmege isteyim. Men onı atmacam, men onnen beraber uçacaq olam! Mence, bu pek havflı. Bu havflı degil, bu pek havflı! Kim mennen uçacaq? Ey, Pio, bu ipni yahşı bayla, biz uçıp ketmeyik dep. O-o, yahşı tut, olatsız! Şimdi şeñlenerik! Baqıñız, bir qolnen tutam, şimdi qolsız! Tavşannıñ maşalası bar. Qulaqları yardımınen o yıqılmay. Eger mende öyle qulaqlarım olsaydı, soñ men de öyle areketlerni yapar edim. Aydı, azır ol! Men ögge desem, bunı pek ek soñ biz köklerge uçıp olarıq. Azırlan, diqqat! Ögge! Vay, tavşan, qana meni tüşür! Ay! Qorqma, Dima! Oturğan yerinde qal, er şey yahşı olacaq. Mobi, maña qarmaq ketir, tez ol. Baqayıq, tavşan bir şey yapıp olurmı? Meni tüşür ya da. Ya da ne? Aytmaycam, bizni balalar baqa. Elbette, atsız, tamam öyle, endi ise tuş, tavşan! Ğaliba bir şeyler tuttı, Nolli. Eh, körem, em de ğaliba bu pek balaban şey. Venedikke nasıl barmağa bilmek isteysizmi? Kettik, saña kösteririm. Mından siz cenüp-ğarpqa ketmek kereksiz. İndistanı keçiñiz, soñ Madagaskarda yolnı sorañız. Atsız, qayda ketken ediñ? Barıp yolnı soradıñ? Yahşı, cenüp-ğarpqa ketemiz. Amma yolnı devam etkenden evel raatlanmaq keregim. Keliñiz ana o adada toqtayıq. Atsız, sen quşnıñ sırtında uçtıñ. Eşitkendim, sanki gece yaş quşlar töpege yüksek uçalar ve anda sabağace qalalar. Amma bunı ne içün yapalar, kimse bilmey. Sen bilesiñ? Seni kezdirgen quş añlattımı? Maña da aytarsıñ? Olar anda yuqlaylar? Buña inanmayım. Bu kerçek, Pio. Bunı tabiat aqqında kitaplarda oqumaq mümkün. Daa bir meraqlı şey, bunı tek bir yaşlı quşlar yapalar. Vay, añlağanıma qadar ava bozulacaq. Eger kökke baqsañız, anda qara bulutlarnı körersiz. Olarnı çetleri qaverenki. Demek, boran yaqınlaşa! Aqlısıñ, Pio. Aytsaçı, bu er şeyni qaydan bilesiñ? Men de tabiat aqqında kitaplarnı oqumağa sevem. Sen er vaqıt oquysıñ. E, bugün men Pionıñ eñ sevimli kitabını oquyım, Malayziya piratları. Men toqtağan yerde Maklintok kapitannıñ gemisi Momprasem adası yanında qayalarda toqtadı. Nedir bu? Ana o adamı? Momprasem adası! Anda Malayziya qaplanı yaşay. Maña o ada aqqında aytıp berçi. Mobi, sesli oqu! O kapitanğa çevirildi ve soradı, Bu ada aqqında ne bilesiz? Kapitan ise bilem ayttı. Onıñ etrafında yüksek qayalar bar, demek bu Momprasem adası. Mında ise yüksek qayalar yoq, demek bu o deşetli ada degil. Azır olun, biz o adada yağmurdan saqlanırıq. Ada? Nasıl ada? Seniñ artıñda Kediva, onıñ etrafında yüksek qayalar. A! Demek bu o ada? Biz mına bu yerde yağmurdan saqlanırıq. Demek bu o! Bu adada efsaneviy qorqu bilmez Malayziya piratları yaşay edi, em de olarnıñ başı pek dülber Sandokan. Dülbermi? Ya piratlar dülber olmay da? Ey, qana toqtañız! Menim adama kirmekten evel aytıñız, kimsiz? Musafirlermiz, yağmurdan saqlanmağa isteymiz. Bu ada, Malayziya piratları ve Sandokan aqqında er şey bilemiz. Malayziya piratları? Sandokan? Kimler bu? Biz saña quvana-quvana aytırıq, tek keçmege ber. Tss, o bizni eşitmesin. Kim? Büyük yaramaz aydut. Büyük yaramaz aydut kim eken? Bu menim köbelegim. Maña Sandokan aqqında aytıñız. Aytarıq. Otur, büyük yaramaz dostum, bizler içün meraqlı bir şey olacaq. Aydı, çoq yıl evel Momprosem adasında. Toqtañız, ya oyuncılar qayda? Ne dediñ? Men Sandokan aqqında ikâyeni eşitmege istemeyim, men onı körmege isteyim. Ögge, keliñiz! Biz mında, balalar! Keliñiz baqayıq! Belki mında evel Sandokan yaşay edi. Keliñiz baqayıq! Ya bu havflı degilmi? Aydı saña, Pio, o qadar qorqaq olma! Siz o ikâyeni mında köstere bilesiz. Anda urbalar da olmaq kerek. Hanım ve efendiler, bugünki bizim ikâyemizniñ adı Sandokan ve Pagoda qıraliçe. Qıraliçe rolüni oynacaq. Kim qıraliçeni oynacaq? Sen ne daa soraysıñ, Olli? Dülber qıraliçeni tek men oynap olurım. Menim tacım qayda? Menim urbam qayda? Bağışla, amma tac kiymeycem. Ya sa mümkün? Yoq, Pagoda qıraliçeniñ urbası pek fuqare, çünki onıñ soyu dana çaldı. Men bu rolni endi begenmeyim, amma onı ep bir oynarım. Bu adise qara gecede olğan edi. Kökte anda-mında yıldırım patlay edi, yağmur saraynıñ pencerelerine ura edi. Maharaca uyandı ve onıñ sevgilisi Pagoda qıraliçe ğayıp olğanını kördi. Niayet, Diva endi maña emirler bermeycek! Tavşan, sen kederli olmaq kereksiñ. Ebet, ğarip Pagoda qıraliçe, onı qırsızladılar ve o sarayda öz tacını ve asasını qaldırdı. Qayda, qayda o? Şimdi onı tez-tez alırım. Diva, seni qırsızladılar, unuttıñ? Er şeyni qaldırdıñ. Yahşı. Belki men tek tacımnı alayım? Yoq, tez ket. Ah, ya belki asamnı? Añladım, endi ketem. Apansızdan mağaraca tabanda hucur bir şeyni kördi. Kimse yipçikni coydı. Yoq, yoq, tavşan, bu tek yipçik degil, bu mahsus bir arqannıñ parçası, onen soyudan esirlerni baylay. Meraqlı, bu demek Pagda qıraliçeni qorqunçlı Suyudana hırsızladı, e? E, bu demek tamam öyle edi, tavşan. Oynamağa devam et, yahşımı? Mında tek bir şey yapmağa mümkün. Soñ, devam et. Vay öyle, men sözlerimni unuttım. Mında tek bir şey yapmağa Mında tek mümkün. bir şey yapmağa mümkün. Sandakandan yardım soramaq, tez ayt. Sandakandan yardım soramaq. Tez ayt! Vay, ğaliba, tez ayt aytmağa kerekmi edi? Magaracı tez-tez bir adamnı o odağa yolladı ve ayttı, Sandokandan hırsızlanğan pagoda qıraliçeni qurtarmaq içün yardım soramaq. Endi ise Sandokanı qarşılañız! Kameranı azıçıq tüşür. Endi ise Sandokanı qarşılañız! Sandokan öz sadıq dostunı Yunesni çağırdı. Beraberlikte olar bir ğaye uydurdılar. Canım sıqıldı, ne vaqıt men çıqacam? Daa erte, sen yasırsıñ de, o ğaye pek qolay edi. Sandokan Yunesge üç tılsımlı yuqlatqan ilâc berdi, o ilâcdan er kes tap eki kün yuqlay. Añladım! İlâcnı qıraliçege berecem, o içer ve yuqlap qalır. Qırsız öldi dep tüşünir ve onı kömer, biz ise onı qurtarırıq. Bu er şeyni begenmem dep bile edim. Soñra Yunes aydutlarnıñ adasına ketti. Taksi! Taksi! Mında iç bir taksi yoq. Aysa o yerge nasıl kelmek kerek? Cayav keteceñ. Ne? Aydutlar adasına cayav baracam? Aydı, yahşı. Yunes adiy siyatçığa kiyindi ve pagodanen bağlandı. Raat ol, Diva, bu kerçek ilâc degil, bu konfet. Endi ise aşa onı ve yuqla. Afsus ki, Yunes dap qapqanğa tüşti ve onı da esirge aldılar. Ayt baqayım, Sandokan qayda saqlandı? Sadıq Yunes iç bir vaqıt bir şey aytmaz. Yunes pek cesur ve er bir qıyınlıqlarnı qolay keçer. Tek qıtıqlamasınlar. Yoq, saqın qıtıqlama! Yahşı, yeter! Er şeyni aytarım. Böyle etip, Soyudana qıraliçeni qurtarmaq planı bildi. Ve o da bir plan uydurdı. Sandokan qıraliçeni qurtarğanda, Soyudana onı tutar. Elbette, men pagoda qıraliçe, daa kimge oşaycam eken? Qurtar meni, Sandokan! Amma o vaqıt. Afu et, Sandokan, iç bir yerge ketmezsiñ, endi esirim oldıñ. Sandokan tutuldı. Amma yahşı ki, cesur qaplanlar onı qurtardılar ve er kes bahtlı-çastlı yaşadılar. Episiñiz esirlerimsiz, ayvançıqlar. Temaşañız bitti, endi aş vaqıtı keldi. Aş dediñ? Pek yahşı, ya maña da barmağa mümkün? Elbette. Ya böyle qollarımnen nasıl aşacam? Biz asıl aşamaycamız, özümizden aş olur. Bellesem, Sandokannı tatlılıq yerine qaldırırım. Aşıqma, Suyudana, seni adanıñ qaplanları sarıp aldılar. Eger qarşılıq kösterseñ, demek Malayziya piratları seni yoq eterler. Teslim ol, qollarını köter! Amma qollarım yoq. A, ebet, unuttım. Aysa quyruğınıñ ucunı ağızına tıq da coyul mından. Üçkece sayam, bir, eki, üç! Balalar, siz havfsızlıqta, men kelip sizni qurtarırım! Mına böyle pagoda qıraliçe qorqunçlı ayduttan qurtarıldı. Sandokanıñ maceraları ise ep devam etti. Ey, toqtañız bir daqqa, böyle bitmez de bir söz bile aytmadım. Amma sende sözleriñ yoq. Farqı yoq, men ne bir aytmağa isteyim. Çalğıcılar çalsın, şimdi qıraliçe aytacaq. Canım küzgüçığım, dese, kim eñ dülber? Bu başqa masaldan sözler. Yavaş, susıñız, keder etesiz. Canım küzgüçığım, dese, kim eñ dülber, kösterse? Küzgü da cevap bermedi. Yoq, men cevapnı eşitmege isteyim. Yahşı, Diva, özüñ istediñ. Küzgü böyle ayttı. Diva dülber, amma daa dülber de bar. Bu Olli mışıq balası. Bu külünçli degil, qana qayt! Kencilerimiz, ümüt etemiz, bu multfilmni begengendirler. Endi yarın qısmet olsa, tamam on saat onğa yaqınlaşqanda kene bizim efirimizde multfilm olacaq. Balaçıqlarıñıznı ekran qarşına alıp, olarnıñ diqqatını bizge celp etersiñiz, inşallah. Fadime, şimdi bilesiñ, bizde pek meraqlı bir suhbet olacaq. Ebet. Pek ciddiy bir suhbet olacaq. Men biraz eyecanlanam. Ne içün? Çünki Ciddiymi? professor bizden laf etecek. Professor. Men aslında oquşta böyle insanlarnen biraz qorqa edim. Onıñ içün biraz men eyecanlanacam, sen ise maña biraz qol tut. Kel, belkim taqdim eteyik. Ebet. Ürmetli dostlar, sayğılı vatandaşlar, Vatan ile saba programması devam ete ve biz sizge hatırlatamız, bizim programmamız canlı efirge çıqa. Telefon raqamlarını siz ekranlarda köre bilesiñiz. Eger de siz bizim subetimizge qoşulmağa isteseñiz, utanmañız, çekinmeñiz, qoşuñız, meraqlı-meraqlı sualleriñiz olsa, buyurıñız, çünki bizde pek ciddiy bir musafir. İşte, keliñiz. Men sizge başta tanış eteyim, soñra bu musafirniñ ciddiyligine ep beraberlikte baqayıq. Demek, bugün bizim studiyamızda pedagogika ilimleri doktorı, professor Remzi oca Devletov. Ocam, selâm aleyküm, efirimizge hoş keldiñiz. O, sağ oluñız davet etkeniñiz içün. O qadar insanlarnı qorquzmañız endi. Ciddiy, ciddiy. Pek ciddiy özüñiz ayttıñız, men qorqa edim deseñiz, şimdi başqalarnı da qorquzdıñız. Amma biliñiz ki, Remzi Devletov professor olaraq professorlar arasında samıy huliganistıy professor degen bir nesi bar. Demek, o qadar qorqmaq kerekmey. Onıñ içün qorqmağa kerekmey. Aha, demek, eñiz tamam bundan başlay. Şaqalaşmağa da bilemiz, ciddiy olmağa da bilemiz. Er bir şeyniñ özüniñ bir yeri bar. Pek yahşı, ocam. Ocam, köremiz, siz bir şeyden keldiñiz, yani meraqlı kitaplar ve da cezveni ketirdiñiz. Hayırlımı, ocam, ya da sizge bugün evde qave yapmadılar, siz özüñizden alıp A, ondaydır, yoq. Qaveni maña. Hayırlısımı, ocam? Yoq, onday etken şey yoq. Bizde urf-adetlerimiz devam etilecek, netilecek. Menim apayım daima maña qavemi pişire sabah. Maşallah. Alla sağlığını bersin. Amma bizde eski adetlerimizden, bilesiz, qayerge bir davet etilgen olsañ, boş qolman barılmay. Çünki barğan soñ bir şey ketirseñ, em özüñniñ bereketiñi arttırasıñ, em de barğan adamlarnıñ bereketini arttırasıñ. Onıñ içün bu saba efirleriñiz olğanı içün men mına bunı etken bir cezve alıp keldim de, Kelecekte ümüt etem, kelgen adamlar cezveler ketirse, soñ belkim neñizni, peredaçañıznıñ adı da Sıra-sıra cezvelernen onıñ episinden çıqar. Ay, maşallah, maşallah. Qave içinde barmı, ocam, qave içinde yoq? Qave içinde olmaycaq, endi qaveni, Qaveni sizden. pişirilecek şeyni ketirdim, qavesini özüñ pişirersiñ. Endi bizden bu endi. E, qavesini özüñ pişirersiñ. Demek, daima, ocam, siz kelgende, Tam bu cezveden sizge qave pişirecem. Ebet, Alla qısmet etsin. Keliştikmi? Tek maña degil, bütün mındağa kelgen musafirlerimizge birevni ayırmañız, epsini, epsine beriñiz. Maşallah, hocam. Endi, bilesiz, alim bolğan soñ, başqa etken soñ, alimniñ bir timsali o kitaplardır. Onıñ içün mına sizlerniñ neñizge de intellektual tarafı tolu olmaq içün daima bir kitaplarıñız olsun. Dom, lişonnıy knig, podoben çeloveku, lişonnomu duşi, dep aytqan bir vaqıtları Lev Nikolayeviç Tolstoy. Onıñ içün proyektleriñizge de kene muvafaqiyetler tileyim. Onıñ içün sizde de kitaplar olsun da, ne aytıñız, bu Lev Gumilövniñ neleri, şiirlerini on tilge tercime etilgen. Pek güzel, maşallah. On tilge tercime etilgen, ingliz tili, qırımtatar, bu birinci, ilk olaraq yapılğan şey. Dünyanıñ nesinde. Onıñ içün bu kitap sizlerge olsun nesi. Sağ oluñız. Endi ocalıq yapqan soñ, ne etken soñ, balalarman yañı bir tehnologiyalar qullanasıñ, başqa etesiñ. Mına bu ögrencilermen Türkiyede çalışqanımda, ne etkenimde, olarman modern ya da zemaneviy türk masalları degen şeylerni etipten ögretip, balalarğa birinci, ekinci kurs balalarını böyle masallar yazıptın, böyle bir toplam çıqarğan edim. Alla qısmet etse, bunda da bu şeylerni devam etermiz, ne etermiz. Onıñ içün mında olsun. Çünki haberim bar, sizler mında radioñızda bir masal meselesinde neleri bar. Onıñ içün eski masallarnı da qullanıñız, yañı masalnı da yaratmağa ögretsek, kene de inkişafımız ögüne ketecek. Maşallah, Onıñ içün hocam. mına sizlerge Çoq böyle sağ bir oluñız. yardımcı olsun, nesi olsun. Çoq sağ oluñız. Biz vade etemiz, bu kitaplarnı biz oqurıq. Evet. Eñ güzel ediye kitap. Faydalı bizim halqımız içün olur. Sağ oluñız, meni ediyemni öyle ettiñiz. Çoq sağ oluñız, hocam. Pek biz begendik. Ba, ba, kestiñiz. Sağ oluñız. Hocam, şimdi siziñ faaliyetiñiz aqqında, yani bilemiz ki, siz em dersler alıp barasıñız, em böyle çoq şeylernen oğraşasıñız. Şimdiki vaqıtta eñ esas oğraşqan şeyler bu nedir, hocam? Eñ esas şeyler bu tüşüngenim, bu bizim qırımtatar tasilini inkişafını etmek. Bu, bilesiz, yoq bir dane bir ziyalı bir qırımtatarı o çıqıp turın radioda, televideniyede, gazetada aytmasın ki, bizim tilimizni qorumaq kerek, tilimizni böyle yapamız, tilimizni ögrenmek kerek, başqa etmek kerek. Episi laf, laf. Aman ondan artında bir işi de olmaq kerek de. Mına İsmail Gasprinskiyniñ bilesiz, şiarını, er kes bu şiarnı qullana, amma tek teoretik, nazariy taraftan qullana. Artından özleriniñ bir yapılacaq şey, ameliy şeylerimiz pek az. Strana sovetov deyler, er kes nasiat bere, mesleat bere, yapılacaq bir işini köstermek kerek. Onıñ içün bu meselelerde tüşüne-tüşüne mına ne etkenim, Demek, bu birinciden, akademik taraftan, akademisyen taraftan bu şeylerni yapmağımız kerek. Lafman iş bitmey. Onıñ içün birinci yapqan işim bu, gece-kündüz tüşüngenim, çalışqanım, netkenim bu. Yañı bir innovatsion, Qırım innovatsion bir institutını qurmaq. Bu meselede qurulışım da kete, bu işni yapamız, Alla qısmet etse, Alla qısmet etse, bu işniñ üstünde pek köp çalışaman, şu menimki. Amma bu binasını qurulğanıman, o binanıñ içinde kene onıñ bir mündericesi olmaq kerek, bir innovatsion tarafından, başqalarğa beñzemegen olsun. Soñ bazı bizim nelerimiz, ziyalılarımız, alimlerimiz de bunı netkende aytalar, a, sen başqa bir universitetlerge konkurentsiya bolacaqsıñ. Yoq, konkurentsiya degil. Ne qadar bizde yañı institutlar açılsa, ne qadar yañı universitetler olsa, o qadar biz intellektual tarafımıznı, biz onı terenleştirecekmiz ve dünyağa tanıtacaqmız. Onıñ içün konkurentsiya degen şey umumen aqılımda da yoq, tilimde de yoq, başqasında da yoq. Başqalarğa da bu şeyni añlatmağa isteymen. Yoq. Ne qadar çoq olsa, o qadar bizge faydalı olacaq, milletimizge kelecekte. Hocam, bu institutta nasıl fenler boyunca dersler alıp baracaq, neler olacaq ve kimler kimler ocalıq etecek anda? Kimler ocalıq etecek? Ebet, hocam. İnnovatsion tarafta çalışmağa istegen insan olsa, özüniñ bir proyekti olsa, kelsin, o insan çalışacaq. Yani yol açıq. Yol açıq, ebet. Men onı, sen bu çalışacaqsıñ, sen yoq. Kel, innovatsion özüñ neñ barmı, yañılığıñ barmı, milletimizni, tasilimizni bu yañı taraftan, yeni taraftan tanıtmağa, kelecekte soñ biz aytqanımızda bu Eto sovremennaya metodika krımskotatar prepodavaniya krımskotatarskogo yazıka, sovremennaya metodika prepodavaniya krımskotatarskoy literaturı. Eger bu şeylerni innovatsion tarafından, psihologik, pedagogika, didaktik taraftan yañı şeyler yapmağa isteymen dese, yol açıq, qol tutarmız, yardım etermiz, beraberlik eteriz. Ebet, ebet, onday etken mütehassıslerni bekleymen. Pek güzel. Yaşlar kelsin, gençler kelsinler, onı, mağa professor olğanı kerekmey. Akademik olğanı kerekmi? Biz özümiz anda kelip turıp professor akademik olarmız. Maşallah, pek yahşı. Özümiznen de beraber ta çekecekmiz, netecekmiz. Remzi oca, bu institutnıñ siz aytıp keçken edik, siz maña programmamğa kelgen ediñiz ve anda ayttıñız, onıñ hususiyeti olacaq, tasil anda eki tilde olacaq. Amma bundan da ğayrı, siz daa böyle bir güzel ve meraqlı şeyni uydurdıñız, auditoriyalar Bir belli endi özüniñ Auditoriyalar. Hususiyetleri olacaq. Hususiyetleri olacaq. Onıñ atta birinci kursları ve ekinci kurslarğa böyle bir ayrı-ayrı diqqat ayırdıñız onıñ qurulışına. Ebet, o şeyler er, innovatsion degen soñ, er bir şeyge bir innovatsion taraftan yaqlaşayatırmız da, netiyatırmız. Standart şeyler yoqtır. Men bu şeylerni şimdi 44-nci mektepte regional bizim bir neme tasil nemiz bar, merkezimiz bar. Bu bilingvalnıy obuçeniyemen bağlı nesi. Çoq isterdim ki, biz andağı çalışqan ocalarman da, nelermen de bir mana bunday bir toplanışıp bu şeylerni aytsaq. Bayağı bir şeylerde metodikadan, tehnologiyadan bayağı şeyler yapmağa başladıq şimdi biz onı. Ana olarnıñ hepsini anda biz eksperimentalno böyle bir tecribelerni keçiremiz, netemiz. Onıñ neticelerini köremiz. Mına, doquzıncı sınıftağı başqalar nelerni, bu şeylerni tekrardan qullanğanda, başlanğıç sınıfta qullanğanda, balalarda em meraq, em sevgi peyda ola özümizniñ tilimizge, medeniyetimizge. Bundan da artıq da anda rus balaları da, slavân balaları da oquylar olar. Olarda da onda etken bir meraq bar. Ayta ki, a, bu eki tilde bilmek, men elitar insan olmaq degen mananı añlay, taşıylar. Özleri kelip endi balalardan soraylar, a kak budet vot eto, a vot eto kak budet i tak dalее, i tak dalее. Onda etken şeylerimiz bar. Bu şeyge kelecegi, kelecegimiz mına budır, beraberlikte, dostluqta ve mejkulturnıy kommunikatsiyamıznı bir garmonizirovat etmek kerekmiz, uyğunlatmağımız kerek. Mına bu şey Dünya baqışını keñleştirerek. Ebet, Ocam, ebet. ya şimdiki yaşlarğa bu meraqlımı? Bilesizmi, mına siz, siziñ bergen sualleriñizni men pek teren baqmağa isteymen. Siz bunı böyle ne etesiz amma, bu meraqlı demek, bu kimden bağlı? Bu ocadan bağlı. Neni yapacaq olsañ, yanıñdağı ocadan bağlı. Bu oca sadece kelip turıp da, men bugün dersimi, 45 daqqa dersimi keçireyim de, keteyim de, soñ maaşımı alayım dese, Bir meraq degen şey yoq. Amma bu balağa kelip turın de, o talebeden çıraq yaqsañ, Mum kibi onı yaqsañ, o yanmağa başlasa, özünden soñ başqa yerge bu bilgi almağa, netmege kelse. Mına bunda soñ em meraq, em zevq doğa. Ebet. Asılda şimdi bizim halqımız, bizim vatandaşlarımız böyle oquv yurtlarında muhtac. Ebet. Bekleyler. Men aytaman da, huliganisti degenim, mına, meselâ, mektepke master-klass bermege nettim, 44-nci mektepte, mına, Gülnara hanım bu meselede pek Siz master-klass berdiñiz? Berdim, e. Yahşı ocalarnı celp ete de, şu balalarğa bir meraq doğsun, em müitimizge, em de başqasına. Mına, Puşkin aqqında bir dersimiz bar, Жизнь и tvorçestvo Puşkina. Bunı bilesiz, bu doquzıncı sınıfta. Doquzıncı sınıfqa qadar o Puşkinni bütün i Lukomorya dub zelönıy, başqasını, Veter, veter, tı moguç, bütün er bir şeylerini, masallarını ögreneler. Amma bir meraq degen şeyni doğmay. Sadece kelip turıp, Ya pomnü çunday mgnoveniye peredo mnoy yavilsâ dep aytıp berse de, baanalı kete. A bu yerde men Puşkin kostümini kiydim. Özüme bakimbartlar yaptım, tsilindrler. Maşallah. Ders boyu episi oturalar netecek. I vdrug Puşkin kirip kele. Sam Puşkin! Sam Puşkin! Artımdan kiçkene balaçıqlar, A vı razve ne umerli? A vı Puşkin? A ya vaşı stihi znayu. Ya govoryu, net, ya jil. Vot, keldik, mına, doquzıncı sınıfqa kirdik, i bu dersni başlağanımızda oqumağa bunıñ nelerini, vot, ders bitti, i balalarğa govoryu, nasıl teessuratlarıñız bar? Vı vlübili nas v Puşkina. Mına bu şey menim içün eñ bir müim bir şeydir. Oca meraqnı doğdurmaq içün özünde meraq olmaq kerek. Doğru, ocam. Sen özüñ sevseñ, soñ başqanı da sevmege ögretesiñ. Maşallah. Vot, bu meselede ne aytmağa isteymen? Bizim qırımtatar ocalarımıznıñ arasında pek köp tecrübeli ve yañı tecrübe, innovatsion şeyler yapqan ocalarımız bar. Amma olarnı kim tanıy, kim bile? Men ister edim ki, mına şimdi bizim siyasetçilerimiz de duyadır, nelerimiz, çinovniklerimiz de duyadır. Bizde böyle bir şeyler yapayıq, mına Goskomnatstağı çalışqan adamlarğa, olarnı bir qol tutsalar da, biz qırımtatar ocalarımıznı yañı metodikalarını, nelerini açıp, bu şeyni köstersek, biz akademiçeskiy taraftan metodikanı, qırımtatar tili didaktikasını bayağı köterer edik. Çünki er kes özümen özü. Açıq dersler, master-klasslar, bu şeylerni etip, bu yahşı çalışqan, yañı metodologiyanı yaratqan ocalarğa destek bersek ve başqalarğa ögretsek, büyükten büyük işler olacaq edi. Tasilimizniñ. İşbirlik yapılsa, öyle mi? Ebet, ebet. Maşallah. İlerileycek. Ocalar özümen özü çalışalar. Bilesiñ, pek köp çalışalar. Amma bunı köstermek kerek, bir-birimizden ögrenmegimiz kerek. Bürokratlarımız bizde tek kontrol etmege, nasıl ete, ne ete, bumagi proverit i vsö. A soderjaniyesini, kim nasıl çalışqan, eñ esası. Mına sizlerni de davet eter edim, mına sizler qırımtatarca, mına Vatan sedası, televideniyemiz nelen, sizlernen canlı anda mekteplerde barıp sizlernen körüşmeklerimiz kerek. Sizlernen laf etmeklerimiz kerek. Bu, bizim milletimizniñ genç, elit bir nesi, vekillerisiz. Sizlerni körip turmız, sizlerniñ artıñızdan olar da bir nümüneler alsın, örnekler alsın da, beraberlikte, beraberlikte biz uyğunlatarmız da ve cemiyetimizniñ, qırımtatar cemiyetimizniñ bayağı yükseltirermiz. Yañı formatta böyle bir iş. Yañı formatta, ebet. Ocamıznıñ ğayelerini men pek begenem, ocam. Biz ise Sizge nasıl bir destek kerek olsa, biz sizge vade etemiz, yardım etecek, em Millet telekanalı adından, em radiomızdan bütün yardım kerek olsa, ne qadar yardım kerek olsa, biz sizge qol tutarıq ve destekçi olurmız. Bu işte birlik kerek bizge. Ebet, ocam. Sağ olun. Ocam, bilemiz ki, siz talebeleriñiz çoq, talebeleriñizge yañı-yañı şeylerni añlatasız, ögretesiz innovatsion şeklinde. Şimdi programmamıznıñ böyle bir meraqlı bir qısmı, Biz bizim musafirlerimizge bir de bir oyunnı teklif etemiz oynamağa. Biz sizge veremiz bir vazife ve bu vazifeni siz eda etmege kerek olacaqsıñız. Keliñiz, ocam, başlayıq. Oyun degende, ştob doğru añlañız ki, didaktik bir oyun olacaq, ya? O, ebet, ocam, didaktik. Kelecekte aytam da, bizim institutımız bilingval olacaqlığınıñ haberiñiz bar, başqası bar, demek, eki tilni ögrenmek kerek. Mına şimdi sizge men, başqalarğa da, ocalarğa da bu bir ne olsun. Fransuzca bilesizmi? Yoq. Mına bugün isteysizmi ögrenmege tez, aqılıñızda qalğanın? Fransuzca yoq. O qadarlıq bilemiz, ebet. Başlağanda, meselâ, kak tebâ zvat? Da? Aytayıq mına bu şeyni. Fadime, soraçı neden Abdullahtan fransuzca, comment t'appelles tu? Comment t'appelles tu? Sen sora, aytasıñ, Je m'appelle Abdulla. Je m'appelle. Bu biraz Je m'appelle Abdulla. Abdulla mı ya da Abdulla mı, ocam? Abdulla. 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 Böyle yımşaq, e? Je m'appelle Abdulla. Aha, mına körüñiz. Pek külünçli, ocam, bir til, Je m'appelle. Niçün je m'appelle? Mına bunı. Menim adım Abdulla. Ana, ana til. Añladım, bu seniñ tiliñ, ya sen başqa tilni ögrenmediñ. Ona da biz ürmet Mına birincisi bu assertivnostnı kördik, assertivnost. Demek sizde qorqu yoq, başqası yoq, mına külümsirep neni aytasız. Endi bu aqılıñızda qalmaq içün bu böyle ne bar, izviliny Geşla deyler. Mına bizde başımızda mına bu nelerde eki dane bir noqta bar, o Tilni ögrenmektegi qabiliyetke bir bir motivatsion bere, bir massaj bere. Endi baqıñız, mına alasız mına üç parmağıñıznı, mına bu yeriñizni mına ettiñ, po çasovoy strelke üç kere mına da etiñiz. Massaj etiñiz üç kere. E, po çasovoy. E, ekincisi, endi protiv çasovoy strelki. Bu şimdi fantastikamı, ocam, ya da kerçek? Sen aytasıñ, Je m'appelle Abdulla. Je m'appelle Abdulla. Tak, comment t'appelles-tu? Vse, tamam, oldı, bitti. Yetti. A kak bude teper po-frantsuzski adıñ ne? Comment t'appelles tu? Qorqusız ayttıñ, ya? Comment t'appelles tu? Je m'appelle Abdulla. Ana, ondan aldın. Maşallah, ocam. Oldı mı? Mına bu şimdi izviliny Geşla. Bu meselede tek tilge degil, bir bilgini almağa isteseñ, netmege ve onı menimsemege ve pekitmege, mına bu şey pek faydalı şeydir. Poçasovoy, vot onı aytalar, izviliny Geşla. İzviliny Geşla. Da, bu, bu neyrodidaktikağa alâqalı bir şey. Je m'appelle Abdulla. Ana. Añladıq. Kördiñmi, Abdulla daje neniñ de bozmay, ya, keyfiyetiñ de buzmay. Jel üfre çette qalsın, e, je m'appelle Abdulla. Cel üfre bersin amma, onı çölde üfürsin. Ay, maşallah, ocam. Ocam, kerçekten de yahşı bir oldı, subetimiz pek meraqlı oldı, öylemi? Begendik, men bilesem, teleseyircilerimiz de bu usulnen faydalanıp. Qorquları ketkendir, ya, professorlernen laf etmege. E, ocam, aslında professorler de böyle pek meraqlı insanlar, böyle adiy bir insanlar, e? Olarnen em külmege mümkün, em de oynamaq mümkün. E, ocam, em de aqıl, fikir tanışmaq. Bilmeyim men, aqıl aldıñızmı, yoqmı? Aldıq, ebet. Endi aldıq. Jomapelni hatırlaycamız, ocam. Neyrodidaktikanı da endi aldıq. Ömür boyu bizge böyle bir yahşı ders oldı, men bellesem. Ebet. Ocam, ve şimdi subetimiz soñuna yetmekte de, şimdi sizden bizim halqımızğa, bizim vatandaşlarımızğa, bizim yaşlarımızğa nasıl tilekleriñiz olacaq? Men yaşlarımızğa bir tilegim yoq, çünki aytaman da, er bir yerde bu traditsion olaraq biz nasiat alamız, mesleat alamız, başqa etemiz. İç bir nasiatım yoqtır. Ana-babalarğa bar. Ana-babalar. Balalarıñız qayerde oqusın, qayerden etsin oquşqa etecekte, balam tek sadece barıp turın universitet bitir, kollec bitir de soñ kelip turın çalışarsın degil. Akademisyen ol, professional ol, başqalardan yüksek olmaq içün aqılıñnı topla ve aqıl al. Çıraq olmağa çalış dep turın bu şeyde destek bergenlerini isteymen. Ana-babalar. Til bilmek, ögretmek ana-babadan. O şeyni ayta-ayta endi er bir şey ne tilde. Amma balalarıñ oquymı? Oquğan soñ professional olıp oqusın. Başqalardan yahşı bilsin ve çoq bilsin. Bu, bu meselede eger biz başqalardan yahşı bilmesek, ögümizde inkişaf yoq. Çıraq olmağa çalış. Mına bu. Maşallah, ocam, kerçekten de bu yahşı bir noqtada, ocam, bizim subetimizni keliñiz, biz yekünleyik. Allah Teala sizden razı olsun, işleriñizde daima yardımcı olsun ve Amin, ya Rabbi. yaqın insanlar, sadıq insanlar daima yanıñızda olsun, qol tutuñız ve yaqın vaqıtta bu bizim innovatsion institutımız endi dünya yüzüni körsin ve talebelerge öz qapılarını açsın, ocam. Amin, ya Rabbi. Ve biz sizge daima Amin, ya Rabbi. Sağ oluñız. yardımcı olacamız. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. İşte, ürmetli vatandaşlar, bizim studiyamızda bizim ocamız edi. Biz ise programmamıznı devam etemiz. Men hatırlatam, Vatan ile saba programması canlı efirge çıqa. Ve şimdi keliñiz küçük bir muzıkal teneffüsni eteyik. Şahzodanı, Şahzoda kim olğanını bilesiñ, Fadime? Ebet. Keliñiz ep beraberlikte Şahzoda böyle bir yırcınıñ klipini diñleyik ve seyir eteyik. Buyurıñız. Buyurıñız. İşte, ürmetli vatandaşlar, Şahzoda icrasında yahşı bir klipni seyir ettik. Asıl da, bizim vatandaşlarımız bu yırcını pek begeneler, Fatime. Sen bilesiñ? Ya sen begenesiñ? Men de begenem. Pek güzel yırcı, onıñ öyle bir, pek öyle bir özgün, onıñ tasviri var öyle. Ebet. Ve asıl da, ürmetli vatandaşlar, biz bilemiz, eñ istidatlı halq bu nasıl bir halq? Elbette, bizim halqımız, qırımtatar halqı ve qırımtatar halqnıñ pek meraqlı, pek acayip klipleri de bar, yırları da bar. Ve bu yırlarnı siz tek Radio Vatan sedasında diñley bilesiñiz, 99 ve beş dalğasında, bu Aqmescit rayonı, başqa şeerlerde ise başqa dalğalar. Ve, Fadime, sen asıl da bilesiñ, Neni? bizim radiomız Aman-aman 95 fayızını qaplap ala yarımadamıznıñ. Pek güzel. Men pek quvanam bu köstergiçleriñizge. Ve bilesiñmi, ne qadar bizim vatandaşlarımız bizni diñley? Ne qadar? E, onı eger aytsam, sen şimdi yıqılırsıñ, Fadime. Yahşı ki oturam. Aman-aman bütün bizim vatandaşlarımız bizni diñley, bizim radiomıznı diñley ve biz de sizge teklif etemiz. Buyurıñız, hoşluñız bizim efirlerimizge. Bizde anda pek yahşı bir programmamız bar, Hayırlayın programması. Tamam bu programma çerçivesinde siz bizge telefon açıp, öz dostlarıñıznı, öz aqrabalarıñıznı, qardaşlarıñıznı hayırlay bilesiñiz ve selâm bile yollay bilesiñiz. Ne qadar güzel! Bundan da ğayrı, yır sımarlay bilesiñiz ve eñ taze, eñ yañı-yañı çıqqan bizim yırlarımız tek Bizim radiomızda ilk sefer yañğıramaqta. Elbet. Sen diñleysiñ, Fatime, radiomıznı? Elbet diñleyim. Vatan sedası, Qırımnıñ gür sesi, deyler. Men de buña inanam, pek güzel şiar. Ürmetli teleseyirciler, amma bilemiz ki, Millet telekanalı Vatan sedası radiosından ğayrı, bizim medeniyetimizni alâ derecelerge kötergen çoq böyle bir binalarımız bar. Olardan birisi, Qırımtatar milliy teatri. Ve afta devamında, men eminim, siz endi haberler yayınlarımızdan, ondan da ğayrı internet ağlarında endi bilgendirsiñiz, Qırımtatar akademik devlet teatrimiz özüniñ adını deñiştirecek. Bu, böyle teşebbüsnen onıñ reberleri çıqışta bulundılar ve endi olar atta internet ağlarında saylavnı ilân ettiler. Onda olar üç sanaat erbaplarınıñ namzetlerini taqdim ettiler. Kimler olar? Bu İlyas Bahşiş, Ümer İpçi ve Hayri Emirzade. Yarın qısmet olsa, studiyamızda bu mevzunen alâqalı musafirimiz olacaq, öylemi, Abdulla? Bekleycemiz, ebet, ebet öyle ve bu mevzunı açıqlacaq. Onıñ içün yayınki, yarınki endi yayınımıznı qaçırmañız ve men endi aman-aman bizim kelecek rubrikamızğa. Ve kelecek rubrikanı sen şimdi taqdim etmege isteysiñ, e? Ebet. Kelecek rubrika nasıl olsun? Selâm sana, Vatan olsunmı? Ebet, pek güzel rubrika. Anda bizim vatandaşlarımız bütün halqımızğa selâm yollaylar. Ve biz sizge endi aytqan edik, ürmetli teleseyirciler, ve tekrarlamağa isteymiz, bu Selâm, Vatan rubrikamıznıñ qaramanları siz de ola bilesiñiz. Onıñ çerçivesinde biz sizge evleriñizge barıp, sizni böyle bir dostane, musafirçen müitte sizni çıqarıp, bütün halqımızna, halqımızğa siziñ selâmıñıznı taqdim etermiz. Ondan da ğayrı, siz bizge telefon açıp, telefondan da bütün halqımızğa selâmıñıznı yollay bilesiñiz ve bizim studiyamızğa da endi, elbette, musafir olaraq kele bilesiñiz. Çünki biz Maşallah, pek yahşı. epimizni Ne qadar körmege şanslar, demek, berile, e, Ebet, bizim ebet. vatandaşlarımızğa. Demek, ürmetli vatandaşlar, çette qalmañız, keliñiz, bütün Qırımğa, bütün bizim aziz halqımızğa selâmlarnı yollañız. Telefon açıñız ya da biznen bağlanıñız ve bizim bizim hadimlerimiz sizge barıp sizni çıqarır ve bütün Qırım, bütün dünya siziñ selâmıñıznı qabul etecek. Keliñ, sayğılı vatandaşlar, Selâm, Vatan adlı rubrikanı ep beraberlikte seyir eteyik. Sayğılı ve ürmetli vatandaşlarım! Biz bu ana toprağında yaşap, yaşamağa qısmet etti, Alla nasip eyledi bizlerge. Sürgünlik yıllar, yerlerden biz bu yaqqa qaytıp keldik. Ve bizim arzu-niyetlerimiz, bizim isteklerimiz bu Qırımda yaş nesillerge qartlardan ögrenip, devam etip, olarğa ögretip, Öz tilimizni, medeniyetimizni, dinimizni saqlap kütmek kerekmiz. Qırım bu eñ bir dünyanıñ eñ dülber yeridir. Onıñ bir tarafı çöl olsa, bir tarafları. orman dağdır. Şunıñ içün bizlerge büyük vazife, ana tilimizni saqlamaq, dinimizni, urf-adetlerimizni kütmek ve yaş nesillerimizge bunı biz ögretip, ögretmege Alla nasip eylesin bizlerge. Öz milletime men tileyim qaviy sağlıq, uzaq ömür, işlerinde muvafaqiyetler. Alla tileyim, Alla er yapqan işlerinde yardımcı olsun. Balaçıqlar bahtlı olsun, qartlar çoq-çoq yaşasın. Er kes ana tilimizde laf etsin. Men özüm qırımtatar doğğanım içün Allağa çoq şükürler deyim. Bizim oyunlarımız, adetlerimiz, türkülerimiz eñ dünyada eñ yahşısından biridir. Milletimiz bir olsun, özümizin ana Vatanımızda quvanıp, bir-birimizge ürmet etip yaşayıq. Bizim qarbaba-bitalarımız körgen künlerin iç bir vaqıt körmeyik. Terapevt, ana, lor, kerekmey. Ay, doktor efendi, doktor efendi, toqtañız. Men aç qaldım. Toqtañız, doktor efendi, doktor efendi, menim pek qolum avurta. Ütlegende tok urdı da. Qoluñız ağırta? E, qayda ketesiñiz, doktor efendi? Ya ne topalaysıñız ya? Ne topalayım? Ya men açuvımdan ütüni teptim da. Ay! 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 Hirurg qayda? Men okulistım. İşte, ürmetli vatandaşlar, kerçek şaqa ne olğanını bilmege isteseñiz, ana, bizim yayınlarımızda bu rubrikanı seyir etip, güzel etip küle bilesiñiz ve özüñizge yahşı bir keyf bütün künge, yani bağışlay bilesiñiz. Kerçekten de pek meraqlı ve pek külünçli rubrikalarımız. Teatrimizge büyükten-büyük şükürler olsun, e, Fatime? Ebet, men de qoşulam, çoq sağ oluñız, bizim sanat erbaplarımız, bizim mükemmel ustalarımız bizge böyle bir qısqa olsun müddette de, amma ğayet güzel keyfni bağışlağanıñız içün. Fadime, şimdi baq, bizim sofralarımızda gazetalar peyda oldı. Bu gazetalar qaydan keldi, seniñ haberiñ yoqmı? Men bilesem, onda çalışqan hadimler. Yañı dünya gazetası, baqamız, aha. 2019 senesi, noyabr, on beş künü, cuma künü, taze, taze gazeta, taze gazeta, kelin, bu gazeta aqqında şimdi belki de musafirlerimiz bizge tarif eter. Demek, ürmetli vatandaşlar, bizim studiyamızda Yañı dünya gazetasınıñ muarriri, Vatan sedası radiosınıñ alıp barıcısı, em de yırcı Naile hanum Reşitova. Selâm aleyküm, Naile hanum. Aleyküm selâm. Bundan ğayrı, bizim musafirimiz, Qırım müendis pedagogik universitetiniñ Can ansambliniñ solisti, Yıldızlar ansambliniñ oyuncısı Elnaz hanum Purto. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Efirimizge hoş keldiñiz. Sağ olun. Qızlar, keyfleriñiz nasıl? Raatlıq künleriñiz nasıl keçe? Raatlıq künlerimiz Millet telekanalınen keçe, elbette. Sağ oluñız, birinciden, davet etkeniñiz içün. Yañı leyha, işte, sizge de muvafaqiyetler tileymiz, inşallah. Çoq sağ oluñız. Seyircileriñiz çoq olacaq. İnşallah. Ve Ümüt etemiz ki, ümüt etemiz. Baqamız er vaqıt, elbette. Asıl da, Sağ oluñız. Elnaz hanım, siziñ raatlıq künleriñiz baqamız, körünişiñiz pek yahşı, pek dülber anterniñiz bar. Çoq sağ oluñız. Menim raatlıq künlerim er vaqıt oyunnen keçe, oynaymız, yırlaymız. Böyle. Ayat tarzıñız. Ebet, pek güzel. Maşallah. Naile hanım, siz Yañı Yañı dünya gazetasında muarrir olaraq çalışasıñız. Bilemiz ki, Yañı dünya gazetası asıl da şimdi bizim ögümizde, anda çoq meraqlı şeyler aqqında daima yazasıñız. Ebet. Şimdiki, yani bu afta içerisinde eñ aktual haber nasıl? Elbette, Yañı dünya gazetası aqqında men Saba programmasında tarif etem er vaqıt, şimdi ise Vatan ile saba yayını devamında Yañı dünya gazetasınıñ böyle bir maqale çıqtı, tamam Millet telekanalınen bağlı. Yani belli olğanı kibi, Millet telekanalınıñ yañı leyhaları keçken afta çıqtı, yanılmasam. Aha, baq, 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 Fazmiye, şimdi birinci saifede men onı körmeyim. Qayda, ana, taptım, Millet telekanalınıñ yañı leyhaları. Maşallah. Yañı leyhalar, nasıl yañı leyhalar? İşte, üç yañı leyha çıqtı. Mına, Vatan ile saba, siziñ leyhañız. Aha. Bundan da ğayrı, bundan da ğayrı, Tek arzum Vatan programması Ebet. ve Diniy subet, Diniy subet. er cuma künü çıqqan Diniy subet programması. Yani, böyle millette deñişmeler ola, yani Millet telekanalı inkişaf ete. Maşallah. Ve böyleliknen biz de aydınlatamız, yani böyle haberlerni, haberlerden qaçınmaymız ve er vaqıt tırışamız, yani bir-birimizge qol tutmağa. Maşallah. Pek güzel. Pek meraqlı, pek güzel. Ve aynı. Fotoresimi da bar. Ebet. Nuredin, Nuredin ağamız mında oturmaqta, Tamila hanum, Ayder ağamız ve Zenife hanum, köresiñ? Ebet, ebet. İşte bu Tek arzum Vatan Bu Tek arzum Vatan. Tek arzum Vatan programmamız. Pek güzel. Maşallah, maşallah. Ümüt etem ki, bizim de resimlerimiz yaqın vaqıtta olur. Öylemi, Naile hanım? Ümüt etemiz, elbette. Vatan ile saba leyhası ise tamam böyle daa çoqça mında açıqlana. Şu proyekt üzerinde çalışqan Remziye hanım öz fikirlerini mında bere, yani intervyu kibi. Maşallah. E, Remziye hanım aslında böyle şeylerni pek seve. Onı bilemiz, biz radiodan. E, Remziye hanım mütehassıs, laf ustası, Qırımda nam qazanğan laf ustası, e? İşte mına seyir etkenimiz rubrikası Selâm Vatan tamam onıñ müellifligi altında çıqtı. E, e, maşallah, maşallah. Asıl da Yañı dünya gazetası nelerni açıqlay, nasıl haberlernen bizim vatandaşlarımıznı haberdar ete? Qırımnıñ esas haberleri er vaqıt Yañı dünyadın, Yañı dünyanıñ böyle esas sayfelerde, yani birinci sayfelerde Goskomnats haberlerini, Müftiyat haberlerini körmek mümkün. Yani er afta çıqa bizim gazetamız cuma künü, muqaddes cuma künümizde bizim Oquyıcılarımız, oquyıcılarımız alalar ve bizim abunecilerimizniñ sayısı artsın dep, böyle em de zemaneviy insanlar aqqında, yani istidatlı insanlar aqqında rubrikalarımız bar, em de yazıcılarımız, yani nam qazanğan, belli olğan bizim yazıcılarımız, ressamlarımız aqqında. Ve, elbette, adiseler aqqında. Bir de bir spektakl oldı, intervyü, er vaqıt intervyü, bu meraqlı bir şey. Maşallah. Canlı olaraq, işte, radio bar, Millet telekanalı bar, Allağa şükür, em de. Em mına köremiz, milliy teatrımız kimniñ adını taşıycaq bir sual bar, maqale. İşte bu fikir, ebet. Ebet, Hayri Emirzade, İlyas Bahşiş ya da Ümer İpçi. Ya siziñ fikirince, siz kimge ses bere ediñiz? Bereriz. Aslında bu maqale bizim baş muarririmizniñ qalemi altından çıqtı ve onıñ fikirleri tamamında oqumaq mümkün. Yani biz şimdi böyle ilerige baqsaq, kerçekten aytsam, bilmeyim, nasıl, nasıl olacaq. İşte er bir insan bu lâyıqtır buna, yani. Elbet. Elbet. Asılda, Naile hanım, siz bu haberlerni azırlağan vaqıtta, siz Qırımnıñ çeşit köşelerine baradırsıñız, intervyü alasıñız. Nasıl qıyınlıqlarnen siz rast kelesiz? Bilesiñizmi, eñ qıyın bir şey, İnsanlarnı ğaliba tapmaq, yani er vaqıt meraqlı bir qaraman olmaq kerek. Yani bir de bir bayram qayd etilse, misal içün, Ressamlar künü, böyle bütün dünyada qayd etilse, belli bir ressamnı tapmaq, qırımtatar olsun, bizim gazetamıznı bilsin, yani haberdar olsun ve böyle tafsilâtlıca añlatsın dep, yani intervyü bersin dep, Bu insanlarnı tapmaq qıyın, em de olarnen subetleşmek kerek, yani özüne böyle yaqınlaşmaq kerek. İşte, Azırlamaq, azırlamaq. Yani eñ qıyını, ğaliba, mevzunı tapmaq. Mevzunı tapsañ, soñ maqale özü yazıla. Ve sualler kete. Maşallah. Subet devamında da. Elnaz hanım, sizge endi keçeyik. Ne içün tam olaraq oyunnen siz ayatıñıznı bağladıñız? Men aslında balalıqtan oynamağa pek sevdim. Men mektepte bardım oynamağa, bizim ocamız bar edi. Anda men, ğaliba, üç ya da dört yıl oynadım. Soñra men Tatlı seske bardım, oynadım anda. Ondan soñ. Maye hanım reberliginde. Pek güzel. Mümkün olsa, men rusça aytayım. Eyecanlanmañız, ebet, bu serbest programma. Fransız tilinde de ayta bilesiñ. Biz endi fransız tilini ögrenmege başladıq Fazimeden, e, Fazime? Evet. Ya tantsevala u sebâ v şkole, goda tri-çetiri, navernoye. U nas byl uçitel. V şkole, eto kakaya şkola, Fazima? Eto u nas v Kirovskom rayone, Первомайская şkola, общеобразовательная. Da. Potom v klasse desâtom-odinnadtsatom Ya uje stala yezdit v Simferopol k moyey hanum Anafiyevay. I u neye ya uje tantsuyu let pât. Uje ya tantsuyu u neye. Demek, mektep çağından oyunlarğa aves Tecribesi peyda oldı. arttı. Pek güzel. Ve demek, siz oyunlarğa qatnaşasız. Bilmeyim, qaysı bir meraqlı-meraqlı şeerlerde endi bulundıñız? Qırımdan tış. Qırımdan tış. Вообще мы не выезжали пока за пределы Крыма, именно вот с ансамблем, с танцами. Мы выезжали по учебе с нашим хором смешанным и с женским хором мы выезжали в Москву на конкурс «Московская капелла». И вы там победили. Там мы, мы не победили, к сожалению, но мы участвовали. Это, конечно, большой опыт. И все было так прекрасно, так замечательно. Мы все так сплотились между собой. И всем это очень понравилось. И... Bu da güzel tecribe oldı. E, güzel. Maşallah, maşallah. Asıl da çoq insanlar qatnaşamı oyunlarğa? E, çoq insanlar. U nее очень много учеников, более двухсот, даже больше, наверное. Очень много маленьких детей. Взрослые тоже ходят заниматься. И вообще мы вот как одна большая семья, знаете. Да. Все проходит очень весело. Ya, meselâ olaraq, er şey ola, bu oyunlar, çeşit türlü travmalar ola bile. Sizde, meselâ olaraq, böyle şeyler, yarım ay bu şeyler oldumı? Allağa şükür, niçego со mnoy. Alla bersin de olmasın. Da, sağ oluñız, niçego ne bylo, niçego ne sluçalось. No i bывали, конечно, такие случаи. Вот у нас недавно девочка ногу сломала и, к сожалению, не могла ходить где-то несколько вот месяцев ее не было, какой-то период, и вот она недавно только пришла, и моя ханум сказала ей не давать сильную нагрузку на ноги, поэтому она вот старается не сильно напрягаться. Бывают и такие Yavaş случаи, özüne да. kelmege tırışa. Alla şifañıznı bersin. Naile hanum, Elnaz hanum, bilemiz ki, biz bizim musafirlerimizge Meraqlı böyle bir vazifelerni beremiz, yani oyun oynamağa teklif etemiz. Ve Naile hanımğa, ürmetli vatandaşlar, biz pek meraqlı bir vazife berdik. Yani efirimizden evel, neçün biraz azırlanmaq kerek edi oña, bu bizim yayınımızğa bir retsenziya yazmaqtır. Yani yazıcı da yazmağa bile. Onıñ içün dedik ki, bir retsenziya bizge yaz. Tünevin aqşam üstü keç olsa da, ayıp etmeñ. Keç olsa da, E, ayıp etmeñiz. Eger azır olsa, belkim de retsenziyanı Oquy bilesiñiz, bu böyle bir vazife olacaq bugünki oyunımızda sizge. Aha, retsenziya olaraq, yani Vatan ile saba programması aqqında Aha. kiçkene şiirçikni yazdım. Aha. Bir qaç satırları işte. Qaç, eki satırmı? Dört satır. A, dört satır, aha, dört satır qabul oluna. Keliñiz, demek azır olsañız, bizim vatandaşlarımız ile siziñ dört satırlıq şiiriñizni Diñleyik. Vatan ile saba leyhası siz içün azırlana. Raatlıq künleri Millet telekanalını qoymağa unutma. Siz içün güzel Acı Osman qorantası keyflerni köterir. Efirde Vatan ile saba leyhası. Er vatandaşımıznı çağıramız raatlıq künlerini televizorge çapıp, saat doquzda Vatan ile saba leyhasını seyir etmege, raatlıq künleri da bizim seyircilerimiz da milletsiz qalmasın dep, sabasız qalmasın. Çoq sağ oluñız, Naile hanım. Pek dülber. Bizim yüreklerimizni qızdırdıñız. Biraz böyle şaqalı oldı. Pek yahşı oldı. Maşallah, maşallah. Sağ oluñız. Vazifenizni becerdiñiz. Biz qabul etemiz. Yahşı. Çoq sağ oluñız. Ümüt etemiz ki, begenir. Elnaz hanım. Sizge kelgende. Sizge kelgende böyle bir meraqlı bir vazife olacaq. Yayınımızğa bağışlanğan mahsus bir yırnı akapel bir şekilinde yırlay bilesiñizmi? Bir yırnı. Bilesiñizmi, bir yırcı bar, pek meşur bir yırcı, şimdiki zamanda Jony. Yaşlar arasında pek populâr. Ebet, Onıñ kerçek adı Cahit. O, azerbaycanlı, yani bizim dindaşımız. Onıñ böyle Onıñ bir yırı bar. Zemaneviy yırları bar. Onıñ bir yeri bar, Aha. Kometa adlı yeri. Ve men onı biraz... Komentı? Kometa. Tövbe yarabım, aha, kometı, aha, aha. Ve men onı biraz deñiştirdim. Ay, keliñiz, keliñiz, demek diñleyik, men biraz taaciplenem. Ebet, buyurıñız. Sensiz men olamam, Vatan ile sabasız men yaşamam. Kometa kibi televizorge men uçam, Çünki anda saat doquzda Vatan ile saba. Maşallah! Çoq sağ Maşallah! oluñız. Pek güzel bizim Maşallah! musafirlerimiz Kometa, ğayet güzel demek kometa, azırlanğan. e? Kometa kibi televizor. Maşallah, çoq sağ oluñız. Demek, biz siziñ vazifeleriñizni, yani siziñ cevaplarıñıznı qabul etemiz. Çoq sağ oluñız. Yani oyun oynaldı. Şimdi keliñiz, küçük bir teneffüsni yapayıq, meraqlı bir rubrikanı beraberlikte, ürmetli vatandaşlar, seyreteyik de soñra, qısmet etse, sizni bir meraqlı oyun beklemekte. Sürpriz. Buyurıñız. Qırımtatar qadınlarınıñ bezekleri. Evelden qırımtatar qadınlarınıñ pek çoq taqıları bar edi. Misal olaraq, Bağçasarayda yaşağan bir bitayçıq hatırlağanı kibi, pek bay olmağan qorantasında doğğan anası evlengende onıñ toy qıyafetinde üç kilo altın ilvan bar edi. İnanasıñızmı, üç kilo! Men onıñ aqayı olsa edim, üstündeki altınlarnı hırsızlap qaçar edim. Qırımtatar qadınlarınıñ bezek çeşitlerini daa qolay hatırlamaq içün olarnı bir qaç gruppağa bölemiz. Baş içün bezekler, boyun bezekleri, bel içün bezekler, eller içün bezekler ve amuletler. Qadınlar içün iç bir şey deñişmey, ne yapacañ, dayanacañ. Qırımtatar qadınlarınıñ taqılarından maddiy vaziyetni, evli olğanını ya da olmağanını, doğğan yerini bile añlamağa mümkün edi. Ya siz ne belediñiz, bugün olğanı kibi qızlarnıñ taqılarından tek bediy zevqni almağa mümkün edimi? O qadar qolay degil işte. Çöl tarafında yaşağan qırımtatar qızlar, qadınlar daa çoq beyaz madenli bezeklerni seve ediler, misal kümüşni. Adlı-sanlı qızlar burun teşigine balaban alqanı kiye ediler, tamam Afrikadaki qadınlar kibi, yahşı ki şimdi böyle adet yoq. Şaqalarımızğa başqa taraftan baqayıq, aslında qadınlarımız biz içün tırışalar ve becereler. Qırımtatar qadını bizge güzel qız olaraq tasavvur etile, o, ellerine bilezlik ve yüzüklerni kiydi, dülber uzun anter, Belinde maden, teri ya da qadifeli maden taqası ile yaraştırılğan quşaq başnı kiydi, köksünde çoq pullarnen yaraştırılğan gerdanlıq, başında ise fes. Tasavur ettiñiz? Men ettim! Erkeklerge de hitap etem, eger şimdi qızlar ve qadınlar böyle altın-kümüşli kiyinse ediler, altı dane işte çalışmağa mecbur olur ediñiz. Şükür etiñiz! Elnaz hanum Purto, çoq sağ oluñız, kerçekten de ürmetli vatandaşlar, pek dülber oyunnı biz ep beraberlikte seyir ettik. Qollarıñızğa ve ayaqlarıñızğa sağlıq, dep aytamız, Elnaz hanum. Naile hanum, Yazıq ki, yazıq ki, lâkin subetimizniñ vaqtı soñuna yetmekte, soñuna yetmekte ve biz sizlernen sağlaşmağa mecbur olamız. Qısmet etse, kelecek programmalarğa biz sizni mıtlaqa davet edecemiz. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün, Alla Teala sizden razı olsun. Sayğılı vatandaşlar, ne yazıq ki, lâkin bu eki saat Eki saat böyle pek tez uçıp ketti, özümiz añlap qalmadıq. Lâkin yarın saat doquzda biz sizler ile öz sabamıznı başlaycaqmız. Diqqatıñız içün çoqtan-çoq teşekkürlerimizni sizge bildiremiz. Körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız. Efirge qadar sağlıqnen qalıñız. Sen asta kelgin, azizim, seni kütsem, Gahı mamnunman, gahı mahzunman. Ager çın aşıq bolsañ, yorginem sen ham, Yoki majnunsan, yoki maftunsan. Dünyada bordır toki sevgi, Dillerge yordır oh-u derdi, Yürekte yongen işq otu, Bizni devana aylap ketadi. Dünyada bordır toki sevgi, Dillerge yordır oh-u derdi, Yürekte yongen işq otu, Bizni devana aylap ketadi. Aytsam, aytsam, dil sözüm aytsam, Sevdim dep onı aytarmısan? Asta, asta kelip yonumga, Ahd-u vafo aylarmısan? Aytsam, aytsam, dil sözüm aytsam, Sevdim dep onı aytarmısan? Asta, asta kelip yonumga, Ahd-u vafo aylarmısan? Dil hasta bolar azizim, gar sog'insam, Ko'zlarim ma'yus, kechalar sensiz. Sen kelsang xuddi meningdek ko'kdagi oy ham Bo'lmagay olis, bunchalar yolg'iz. Go'yoki bo'lsam misli Zuhro, go'yoki Tohir senmi tanho Muhabbat shirin orzuday, hayotimizga bo'larmi ma'no Go'yoki bo'lsam misli Zuhro, go'yoki Tohir senmi tanho Muhabbat shirin orzuday, hayotimizga bo'larmi ma'no Aytsam, aytsam, dil so'zim aytsam, sevdim deb onı aytarmısan Asta, asta kelip yonimga, ahd-u vafo aylarmısan Aytsam, aytsam, dil so'zim aytsam, sevdim deb onı aytarmısan Asta, asta kelip yonimga, ahd-u vafo aylarmısan. Go'yoki bo'lsam misli Zuhro, go'yoki Tohir senmi tanho Muhabbat shirin.